warahmatullahi wabarakatuh. Cek, oke. Mudahan yang menjawab masuk surga ya kalo. Amin. Nah, alhamdulillahirabbil alamin, hari ini kita sampai juga di malam puncak Aruh Teater Kalimantan Selatan. Selatan. Mana tepuk tangannya nih? Pada malam ini kita akan menampilkan nih tiga penampilan. Tiga penampilan yang sangat luar biasa. Yang pertama apa itu? Waduh. Oh, yang pertama kita perkenalan nama dulu ya kalo. Bujur banar, belum. Kalo ya ada yang belum kenal, inggih. Masa kada ada yang kenal pian di sini? Yang kada kenal pian maksudnya. Bujur, bujur pian. Nah, oke. Ladies first. Jadi pian silakan perkenalkan nama dulu. Oke, boleh nih? Boleh, silakan. Perkenalkan, nama ulun Noy dari Sanggar Seni Demokrat. Mana tepuk tangannya untuk Sanggar Seni Demokrat? Oke. Berarti nama pian tadi Noy lah. Inggih, bujur banar. Nama panjangnya? Norma. Oh, kalau wae tahu ke Noy. Lain dong. Oke, nah. Ketawanya pian silakan. Oke, nah kalau nama ulun Ferdi Irawan. Nah, dikiaunya Ferdi dari Pendidikan Seni Pertunjukan. Mana anak sendratasik atau seni pertunjukan? Ada sekalinya, sangka kadida tadi. Eh, rame ai. Inggih. Nah, pada malam hari ini izinkan kami untuk membawakan acara lah, menjadi master of ceremony di acara Malam Puncak Aruh Teater Kalimantan Selatan. Mana tepuk tangannya untuk Aruh Teater Kalimantan Selatan? Nah, kalau dari Noy sendiri nih, dari hari pertama, hari kedua, sampai hari ketiga ini, apa yang dirasakan dari Noy sendiri nih? Waduh, sebenarnya jujur aja lah, ulun menonton Aruh nih 2 hari. 2 hari. Untuk hari pertama kada kawa ke sini. Untuk kesannya sendiri pasti rame lah. Banyak hal-hal yang ternyata kada ulun tahu tentang kesenian-kesenian di Banjar, kayak bapandung dan segala macamnya kayak itu nah. Dan semua ulun lihat dengan mata ulun sendiri, kepala sendiri. Inggih. Dan rame banar. Acara Aruh tahun ini kayaknya paling rame, Bang. Mbak, tepuk tangan dulu untuk panitia Aruh Teater Kalimantan Selatan. Sudah kerja keras banar selama 3 hari lah. Sebelum 3 hari ini pun sudah berbulan-bulan ya untuk mempersiapkan ini. Inggih pastinya. Dan Aruh Teater ini tidak terlupa nih didukung oleh banyak pihak. Yang pertama pastinya forum komunitas, pekerja komunikasi. Oh, komunikasi. Komunikasi pekerja seni kampus. FKPSK Kalimantan Selatan, mana suaranya? Wuh! Kenceng banget. Ini nih bentuk solidaritas nih, bahwasanya kita nih sama-sama UKM-UKM seni ya lo. Benar. Baik di ULM, di mana lagi? Uniska. Uniska. UIN. UIN Antasari. Apa lagi? Di UMB. Ah, dan banyak lagi. Di Poliban, di Setiai. Ya. Martapura tuh apa? Arum itu? Darussalam kah? Ya, nah, ya, ya, itu. Darussalam. Dan sanggar-sanggar atau komunitas-komunitas lainnya. Benar. Tergabung dalam Aruh Teater ini nih. Jadi jua Noy ai, bahwasanya semuanya itu berkolaborasi. Ada yang jadi panitia, ada yang tampil nih, ada yang tampil lawan jadi panitia jua. Aduh. Nah, itu. Bahkan malam ini ada sidin tuh sutradara, tapi sidin main jua. Siapa? Ayo, siapa? Tebak. Nah, siapa? Sakti. Siapa cantik? Tentunya nama yang kada asing lagi yaitu Bayu Bastari. Mana tepuk tangannya untuk Kak Bayu Bastari? Nah, pada malam hari ini, insya Allah nih akan menampilkan tampilan pertama adalah, ntar ulun buka status dulu. Oh, buka status ya. Nah, nama judulnya, nah pian gin bacakan karena pian binian ya. Nama judulnya. Tapi sudah pada tahu kah judulnya apa yang dibawakan malam nih? Apa judulnya, penonton? Halilintar. Halilintar. Apa jar? Halilintar Perang Banjar. Silakan aja sekaligus pian membacakan anunya, posternya ya. Oh, posternya. Dan karya Halilintar Perang Banjar ini dikarya oleh Abah Haji Ajim Aryadi. Aryadi. Aryadi yang disutradarai langsung oleh Bayu Bastari. Dan pemainnya ada Rikma. Hijromi, Andi, Maulidi, Rifki, Handoko, dan Kak Bayu. Wah, dan juga ini nih dalam dukungan ya lah, pagelaran teater Parade Jejak Juang Banua yang diinisiasi oleh Dinas Pendidikan dan Kebudayaan, UPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan. Oh ya, dan hari ini kita live streaming langsung nih di channel YouTube Taman Budaya Kalimantan Selatan. Siapa di sini yang sudah subscribe channel YouTube Taman Budaya Kalimantan Selatan? Yang sudah tepuk tangan. Banyak ya, banyak banget. Yang belum tepuk Tepuk apa? Tepuk tangan jua. Tepuk tangan jua aja. Oke, gitu. Pokoknya bagi yang belum lah, ulun arahkan nih buhan pian untuk mensubscribe channel YouTube Taman Budaya Kalimantan Selatan. Kalimantan Selatan. Karena kita semua pejuang seni nih dan jua pecinta seni ya lo. Dan di Taman Budaya atau channel YouTube-nya Tuam, kita bisa mendapatkan nih referensi-referensi serta penampilan atau pertunjukan seni budaya Kalimantan Selatan. Mana tepuk tangannya untuk Taman Budaya Kalimantan Selatan? Dan juga Noy ai, hari ini tuh pastinya pian tahu jua nih bahwasanya kita didukung oleh Dewan Kesenian Kota Banjarmasin. Iya. Dan juga berbagai macam pihak lainnya, sanggar-sanggar dan komunitas seluruh Kalimantan Selatan. Selatan. Oke, mungkin langsung saja nih, karena penonton tuh handak menonton buhannya. Bukan kita. Lain menonton kita ya kalo. Bener banget. Iya kah? Nah, jadi kita langsung undur diri saja ya lo. Ya, mari kita saksikan. Ini dia. Ini dia penampilan Halilintar Perang Banjar. Selamat menyaksikan. Menyaksikan. sudah kita lalui dengan penuh tawakal. Hukum mati untuk kita berdua itu sudah jelas. Dan Belanda belum juga mampu memenggal kepala kita. Ah, itu cuma ancaman semata. Tapi masalahnya sekarang, kenapa mesti melibatkan keluarga yang tidak ada sangkut pautnya dengan perang? Mayor Persmi tahu persis siapa Dinda. Tapi hendaklah diingat, perlawanan akan melemah apabila perasaan turut berperang. Nampaknya Mayor Verspeek sudah kewalahan. Di sini, di surat ini ia masih saja untuk mengajak berunding. Itu cuma perangkap, Sultan. Jangan goyah dengan tawaran apa pun. Mayor Verspeek, di bumi mana pun ia injakkan kakinya, maka bumi itu akan terbakar hangus. Iya. Dasar babujuran manusia nang bertangan besi. Bumi hanguskan dan timbun mayat-mayat pribumi di banua. Itulah sikap dan cara yang ia lakukan selama ini. Dosa siapakah ini? Pangeran Tamjidillah telah berhasil merebut tahta di Martapura. Dia pandai sekali mengambil hati orang Belanda. Ya, tapi tahta itu sudah tidak berharga lagi, Paman. Tahta itu memang telah dibelinya dengan harga seluruh bumi milik kita. Bukan cuma itu saja, tapi dengan seluruh keringat dan darah rakyat. Mahal sekali. Sedangkan sekarang, tahta itu sepenuhnya milik Belanda. Dan rakyat terus saja dibinasakan. Dosa siapa? Begitu bukan? Ketahuilah, dosa itu akan terus membengkak apabila kita gagal mengusir orang asing dari Banua. Dan sekarang sudah tahun 1861. Benteng-benteng kita satu per satu berjatuhan. Peristiwa sedih ini bermula dari kekalahan kita di Benteng Tangkisung. Pambakal Yusuf tidak sanggup lagi melakukan perlawanan. Perlawanan demi perlawanan sudah tercatat, Sultan. Kemenangan dan kekalahan datang silih berganti. Kematian Kapten de Zong dan seluruh pasukannya di Lampihong Amuntai, Letnan Pandam, Letnan Van Issel, tumpas binasa melawan prajurit-prajurit dari Tumenggung Antarudin di Kandangan. Van den Bosch dan seluruh pengikutnya dapat Pamanda binasakan di Batu Manik. Kita pasti menang. Akan kita raih masa depan yang lebih baik lagi. Banua Banjar, lamun kahada dipalas lawan banyu mata darah, marikit dipingkuti kompeni Walanda. Biar mati digantung, lamun manyarah kada. Pandan Bongso yang bergelar Singa Paringin dapat kita binasakan juga. Temenggung Antaludin di Kandangan, perang di Berabai, perang di Margasari, semua kemenangan ada pada kita. Dan sekarang, kekuatan yang kita miliki semakin berkurang. Napa tu, Bang? Mun ampun, Bang. Damang. Dasar lalu, Damang ai. Lumbus pulang. Siapa? Walut. Lumbus, Bang. Inggih. Aw. Unda kira urang, Bang ai. Urang jua ai. Tapi kaya walut. Nah, hilang am. Maksud ikam napa, Bang? Siapa? Itu am. Ini nah, raja ini nama disiplinnya habis mencari pulang. Ada orang yang mencurigakan. Mun ampun Gusti Pangeran, ini nih kada suah curiga mancuriga lagi. Tapi kita nih kamasukan pulang. Mata-mata kah, Bang? Makanya am, kita nih harusnya waspada bahabis. Barataan masuk di ulun. Nah, nang kaya guring, babagi sakit saurang. Nah, ngintu kalo ngarannya pamarataan. Nang ini nangapa? Mutai. Maksud ikam ini apa, Bang? Apa? Sudah disauk, urangnya kawa bahilang. Musuh mendekat. Ikam, jaga lagi pasukan. Masalah. Inggih. Kaya apa banyak di situ? Makasih. Inggih. Dapati. Ulun bajaga lagi. Inggih, makasih. Mun ampun, ini musti ada hubungannya lawan nang muka tadi. Musti mata-mata nih, kada lain lagi. Memang kita kejebolan. Penyakit terus saja datang. Walanda hirang, Pangeran. Sultan. Bab! Pun. Kawan kah? Lawan kah? Lamun khianat, bunuh. Nggih. Onanda, berikan komando. Landa keparat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haram manyarah. Haram manyarah. Waja sampai kaputing. Pamanda, pimpin. Hentilah pertempuran. Demang Leman, kawal Sultan. Tidak usah. Pertempuran ini memerlukan semangat Dinda. Dampingilah Pangeran. Bang, Bun. Jaga lawan. Nggih. Sebab kita kekurangan prajurit. Terjunlah kamu ke medan perang. Tapi lantaran pemerintah tinggi pun mau maju bakalahi. Kami berangkat. Mari. Ya Allah, ya Tuhan, berikanlah perlindungan-Mu, ya Allah. Ya Allah, tawakkaltu ala Allah. Ya Allah, tabahkanlah hati hamba-Mu. Nabikan, tuanku. Tidurlah, tuanku. Di luar sedang perang. Mana mungkin aku bisa tidur? Saya dengar kabar kalau putri tuanku si Bulan telah disiksa Belanda di Martapura. Belanda tahu persis di mana kelemahanku. Begitu pula dengan Umanda Ratu Siti. Bunda Ratu ikut ditangkap. Dibebaskan atau dibunuh, itulah yang harus kupilih. Mohon ampun, Baginda Sultan. Menurut hamba, atau setahu hamba, orang banua kita ini tidak pernah ada yang membunuh anak kandung dan ibu kandungnya sendiri, Tuan. Memang bukan aku yang membunuh, tapi Belanda. Ya, ya, betul, Tuan. Tapi dibebaskan atau dibunuh? Begitu bukan? Bukankah kalau tuanku masih melawan orang Belanda, anak kandung dan ibu kandung tuan akan dibunuh oleh Belanda? Kan itu sama saja, Tuan, kalau tuanku sendiri yang melakukan pembunuhan itu. Sudah! Cukup! Tinggalkan aku sendiri. Tuanku, ini kopi panas, Tuan. Minumlah, Tuanku. Besaham. Tangkap hidup. Tuan, tolong Tuan. Tuan. Siapa orang ini? Iya, ini waluh nang lapas tadi, Paduka Sultan ai. Nah, makan ganal kita, Paduka Sultan ai. Panggang walut. Siapa kamu? Ya. Tuan, ampun dan tolong, Tuan. Ulun seorang petani, Tuan. Minta tolong, minta tolong, Tuan. Pahumaan ulun dilincai wan urang Walanda. Ulun disasahinya, makanya ulun bukah kamari, Tuan. Ah, jangan pina kada karuan. Kalau pina. Lupa! Sekalipun dia musuh, kalau minta lindungi, harus kita lindungi. Oh. Pian maijau kah? Ini nih musuh. Waluh nang lapas tadi. Ini pang urangnya. Bawa berlindung ke dalam. Ini asin. Papauk bulan-bulan. Tuan, Tuan, tolong, Tuan. Bangun. Tuan. Kamu berdosa, Tuan. Hukum Islam tidak membenarkannya. Ulun tasalah sapian, ulun sudah manyalamatkan sampiyan. Amun pian salamat, sabanuaan kita salamat. Ulun tasalah sapian haja, gina ulun lah. Nyawa dibayar dengan nyawa, Tuan. Mengerti? Ampat ikung anak matan ampat ikung bini ulun di kampung rila ulun tinggalakan. Sahibar handak manyalamatakan sampiyan haja lawan banua nih. Makanya ulun handak dihukum bunuh lah. Mai, purun banar pian ai. Sudah, bawa masuk mayat itu. Cukup! Jangan manggatuk bangkai pengkhianat nih. Najis! Inggih, Damang. Cuba pian jalasakan kepada Paduka Sultan. Ulun ni sudah manyalamatakan sidin, maka ulun handak dihukum bunuh lah. Cuba pian pikirakan, kada tabalik lah. Nah, nih. Pian handak tahu kah siapa urang nitu? Hei. Hei! Sini. Kartini! Orang itu adalah anak buahmu. Bujur! Jawab. Jawab. Jawab! Dinda, jangan memaksa seseorang. Bebaskanlah dia dari rasa ketakutan. Ambil minuman itu. Ambil. Minum. Minum, kata. Bab! Eh, nyahung karing. Lakasi minum. Minum. Jangan. Minum. Bujur ulun salah. Tapi jangan paksa ulun meminumnya. Jangan. Minum. Ah. Kapan undang-undang kakek Sultan Adam bisa kita jalankan? Di dalam hukum perang, tiap pengkhianat harus kita bunuh. Komandan, perlawanan kita tidak sebanding. Kita benar-benar kewalahan. Sedang Temenggung Jalil gugur di medan tempur. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bagaimana, Ponanda? Komandan, suruh pasukan kita mundur. Pemikiran Pamanda pun demikian. Ini mayat siapa? Mun ampun Gusti Pangeran, ini walang dibilang, walau temerusak luang, ingin deh. Hampir saja keselamatan Paduka Sultan direbutnya, Pangeran. Pengkhianat. Pengkhianat. Iya. Musuh kita semakin bertambah. Perang melawan Belanda, perang melawan kemiskinan dan kebodohan, dan yang lebih parah lagi, perang melawan bubuhan kita sorang sabanua. Ampun, Paduka Sultan. Mana kita harus mundur? Kita mundur bukan berarti kita kalah. Selama darah masih saja merah dan arus di Barito masih mengalir ke muara, selama itu pula warisan darah dan semangat anti penjajah akan tetap tumbuh di darah anak cucu kita. Ke Lonto Luar. Lonto Luar? Ya, Lonto Luar di hulu Sungai Teweh. Kita akan memperkuat pertahanan Temenggung Surapati. Mari. menjaga keberlangsungan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banjar. Wow, keren banget ya. Apalagi penontonnya sampai full dan membludak. Sampai ada yang belapak di bawah. Karena ini malam terakhir. Karena malam terakhir Aruh Teater Kalimantan Selatan. Ya. Hari rayanya buhan teater di Kalimantan Selatan. Bujur banar. Nah, tapi kita kadida atau kada cuma penampilan itu aja. Ada lagi penampilan. Inggih, jauh banar. Jauh banar urangnya nih yang datang nih. Nah, dari mana, Jar? Nah, urangnya nih dari Kotabaru. Jauh-jauh matan Kotabaru. Tahulah pian dari mana? Ulun tahu. Dari mana? Pasti Tapak Teater. Lapak Teater. Nah, iya, Lapak pas banar buhannya belapak sambil handak menonton Lapak Teater. Nah, kita bakamuka dahulu. Nah, sambil kita menunggui setting dari Lapak Teater, buhan Kotabaru ya lo. Nggih. Kita persilahkan nih para pemain Halilintar Perang Banjar untuk ke panggung Balairung Sari untuk kita tanya-tanyai ya kalo. Silakan pian ambili, Kakanda. Nah, untuk para penonton, nah, sebelum kita ke Mamanda, kita akan satu lagi penampilan, yaitu dari Lapak Teater dari Kotabaru. Tetap masih di channel YouTube Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan. Abang Ferdi, datangan dah pahlawan kita. Nah, mana tepuk tangannya lagi untuk aktor dan sutradara Halilintar Perang Banjar. Nah, inilah para pemain dari Halilintar Perang Banjar lah. Dipersilakan mungkin langsung ke sutradara dulu ya lah. Nah, pasti banyak banar nih, Kak, bertanya-tanya kenapa dari berbagai macam judul atau teater atau naskah dari Abah Ajim Aryadi. Oh, sambil baduduk dipersilahkan. Nah, Kak Bayu, pian sebagai sutradara ya lo. Dari berbagai macam naskah dan banyak naskah dari Abah Ajim, kenapa pertama pian memilih naskah Halilintar Perang Banjar? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih, Ferdi. Sebelumnya terima kasih untuk semua yang hadir, segala apresiator. Selamat Hari Teater Sedunia, selamat Aruh Teater, Viva Teater. Terima kasih sudah datang. Jadi, kenapa mengangkat naskah ini? Karena memang seperti kita tahu, Abah Ajim sebagai tokoh teater Kalimantan Selatan itu banyak banar naskah-naskahnya, ya, apalagi yang berhubungan dengan sejarah. Dan episode ini memang secara subjektif saya sebagai sutradara banyak kenangan dari naskah ini. Jadi selain memang ini adalah salah satu episode yang menarik, juga ada kenangan tersendiri Ini adalah naskah Abah Ajim pertama yang ulun garap di tahun 2011, di festival 2010 akhir, 2010 akhir di festival Abah Ajim Hari Jadi. Dan ini, apa ya, naskah ini membawa ulun pribadi kenal banyak dengan orang-orang teater, dengan keluarga besar teater, selain juga ceritanya yang patut kita resapi, bahwasanya yang nama perjuangan itu orang-orang zaman dulu berat gitu, dan kita sekarang tidak ada apa-apanya, dan kita harus bisa membaca diri sekarang kita berjuang dengan seperti apa, seperti itu. Itu yang kenapa memilih naskah ini. Kenangan luar biasa, saya juga menemukan cinta di naskah ini. Wow, wow, wow. Menemukan cinta ya. Betul. Oke, mana tepuk tangannya nih untuk Kak Bayu Bastari. Nah, setelah sutradara ya lo, tentunya sambil menunggu juga, tidak afdol nih kita tidak menanyai para pemain-pemain. Harus, harus. Dan ulun terpikir nih untuk menanyakan, apa sih makna yang diserap oleh para pemain dan Siapa? Siapa? Hikmah apa nih yang didapat dalam proses atau pagelaran ini? Dipersilakan mungkin satu-satu ya lah. Ulun sambil kenalkan lah. Oh, dibilang, dipersilakan. Jadi ini memang ulun alhamdulillah dapat kesempatan berkolaborasi dengan kawan-kawan nih, ada Rikma Nafiha dari Dapur Teater Kalimantan Selatan. Terus ada Abang Andi dari kelompok Halilintar. Kelompok Halilintar. Ada Paman Maulidi, woi, Paman Wanyi dari Kampung Seni Budaya. Ada Batu, Mister Stun dari Langit Jingga. Ada Hijromi dari KS 3B atau Sanggar Budaya Kalimantan Selatan. Dan terakhir ada Doko dari Sanggar Seni Demokrat. Oh, berarti ini pemainnya dari berbagai macam komunitas teater ya, Kak? Buhan sepuh. Buhan sepuh. Iya. Oh, termasuk Mister Stone, buhan sepuhnya. Kira dapat takun nang mana dulu? Mungkin dari Sultan dulu kalau dari Sultan, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam pagelaran ini, yang bisa diambil itu bagaimana kita bisa mencintai sejarah di dalam sebuah pagelaran teater. Dan dalam prosesnya, itulah yang dapat kita ambil. Semoga kawan-kawan dapat menghargai sejarah, walaupun itu terbalut dalam balutan sebuah pagelaran teater. Terima kasih. Wow, tepuk tangan dari Kak Ritma ya. Selanjutnya dari Dari, ya, dari Mister Stone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kan, kalau ulun handak membahas bagaimana proses kami ini aja kaytu nah. Kayapa perasaan ulun ketika menghadapi proses dengan senior-senior ulun, kanda-kanda ulun yang mengawani ulun yang masih ading ini. Jadi di sini kan banyak komunitas tergabung segala macam. Komunitas tergabung segala macam dan kaya apa yo? Kaya latihan teater itu kada membeda-bedakan ikam dari sini, ikam dari sini, ikam dari sini, kami tuh kaya jadi satu tuh di proses ini tuh nah. Kaya ketika ini sudah diberi peran, Jadi kayak apa ya? Kayak bersama tuh, alhamdulillah. Anjay. Alhamdulillah kayak kekeluargaannya tuh nah tebangun banar. Jadi ulun sebagai ading pahalusnya kayak didukung banar, kena dipadahi ini loh batu ini, ini, ini. Dan gasan kakanda-kakanda barataan, terima kasih nang sudah mengawani ulun selama latihan. Itu ja dari ulun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow, terima kasih. Dan tentunya tidak lupa nih, dan ulun salah lihat tadi, ternyata bujuran. Kita kedatangan dua tamu spesial kita. Yang pertama Ibu Yanti, nah, Kepala Taman Budaya Kalimantan Selatan. Mana tepuk tangannya? Yang mensupport kegiatan kita ya. Mungkin setelah ini mau minta sambutan, Bu, dari penampilan tadi dan juga selama 3 hari ini, serta sahabat dari Ibu Yanti nih, dan khususnya istri dari naskahnya diangkat tadi, Abah Ajim Ariadi, Ibu Eli Rahmi. Dipersilakan maju, Bu, bersama Ibu Yanti untuk memberikan sepatah dua patah kata. Nah, untuk penonton nang liwar membeludak pada malam hari ini. Dipersilakan Ibu Yanti bedahulu. Bisa banar nih bubuhannya nih. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam adik-adik, bapak-bapak, ibu-ibu, julak-julak, acil-acil, dan kekawanan semua. Yang pertama-tama, Ibu minta maaf atas keterlambatan dan Ibu minta maaf pada malam kemarin malam tidak bisa melihat, cuman melihat di streaming di YouTube kok, di streaming. Terus malam ini belum sempat melihat di YouTube, jadi Ibu memang secara langsung tidak bisa komentar penampilannya, tapi Ibu percaya dan yakin bahwasanya penampilan kalian sudah bisa dilayak dipertontonkan untuk khalayak semua dan bisa diperlihatkan dengan di medsos yang apalagi di YouTube ya. Terus yang kedua, Ibu juga mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya dengan beberapa komunitas teater yang sejak 2 hari sampai 3 hari ini semuanya telah mensupport dalam artian sama-sama ya, bisa tampil, bisa berkreasi di Taman Budaya, dan selama 3 malam ini keadaan atau lingkungan di Taman Budaya sangat ramai. Ya, sangat ramai dengan penontonnya yang membludak ya. Ya, alhamdulillah, itu yang bisa Ibu Yanti banggakan kepada kalian semua. Mungkin itu aja yang bisa Ibu sampaikan, dan harapan ini dan apa namanya, situasi ini mudah-mudahan nanti kekawanan bisa tetap berkreasi seperti yang pertama kali, hari pertama ya. Di hari pertama, Ibu sudah menyampaikan bahwasanya insya Allah di kegiatan ini tahun depan akan diprogramkan setiap tahun dengan apa ya, yaitu dengan keterbatasan baik ruang fasilitas atau apapun, tapi kalau kita sepakat kita akan lebih enak. Kita semuanya asal kesepakatan, asal saling menjaga, menghargai dan sebagainya, insya Allah semuanya akan bisa berjalan dengan, dan salah satu yang penting, komunikasi yang terbuka, dan itu yang salah satu yang penting supaya kita kerjasama bisa berjalan lancar. Mungkin itu aja yang bisa Ibu sampaikan. Sekali lagi terima kasih untuk komunitas yang kesekian Ibu tidak bisa menyebutkan satu persatu. Mungkin itu aja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya Umi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan dulu untuk Kepala Taman Budaya yang selalu mensupport, baik itu kegiatan teater, tari, dan semuanya yang misinya adalah kesenian. Kalau tidak ada Taman Budaya, apalah artinya kita? Uma kamu ai heh. Nah, jadi Taman Budaya itu wadah untuk kita. Betul ya, Bu Yanti? Berkreasi, kreatif, kreativitas itu sangat penting. Buktinya dengan 3 hari Aruh Teater didukung oleh Taman Budaya. Kalau tidak ada Taman Budaya, kita di mana bisa bergelar? Baik itu di panggung terbuka ataupun di sini. Ibu aja, ibu udah tuha. Sudah 57 tahun. Tetapi bila teater Banjarmasin pentas, ibu akan main. Nah, jadi malam ini diharapkan ya, Perdi, mereka nonton Mamanda harus. Nah, sampai habis dan sangat senang sekali melihat mereka ini bukan junior. Mereka sudah senior bagi anak SMA. Karena mereka dari Teater Demokrat itu, bercerita sedikit ya. Teater Demokrat itu lahir waktu Festival Mamanda yang diadakan oleh Taman Budaya. Tahukah tahun berapa? Nah, dia masih SMA mungkin. Jadi waktu itu Taman Budaya mengadakan Festival Teater Tradisi Mamanda. Jadi kita jemput bola. Jemput bola ke kampus-kampus, ke sekolah-sekolah, mengadakan Festival Teater Mamanda tingkat pelajar dan tingkat mahasiswa dan umum. Kemudian Langit Jingga. Tahukah kapan lahirnya? Ayo Langit Jingga. SMA Negeri 5. Pertama kali dia mementaskan waktu perpisahan sekolah. Masih ingat pelatihnya? Naskah apa? Naskahnya? Oh, lain ulun. Ya, dia hanya penerus. Kebetulan ibu pertama kali di SMA Negeri 5 dengan Langit Jingga. Apa lagi? Iya. Oke. Terima kasih kepada Ibu Eli dan Ibu Yanti. Dipersilakan untuk kembali ke tempatnya. Mungkin langsung aja nih, Kak, penutup dari Kak Bayu sebelum lapak teater mulai, Kak. Dipersilakan, Kak. Terakhir, penutup, penutup, Kak. Oh ya kah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, mewakili komunitas-komunitas yang tergabung dalam kolaborasi pentas teater perjuangan malam ini, mewakili Abang Bayu sebagai sutradara, kami mengucapkan ribuan kata terima kasih kepada Bunda Suharyanti selaku Kepala Taman Budaya yang telah mempercayakan kepada kelompok ini untuk mementaskan naskah dengan tema perjuangan. Kepada keluarga besar Bapak Datu Mangku Adat Ajim Aryadi yang mengizinkan naskah dari beliau untuk dipentaskan malam ini yang dalam kaitannya adalah Halilintar Perang Banjar. Secara pribadi berkaitan dengan diskusi yang dilakukan secara intern pagi tadi, kebetulan sekali persoalan yang paling mengemuka yang mendera perteateran Kalimantan Selatan itu adalah persoalan mental, di mana menurut beberapa dan banyak para pekerja teater, mental orang-orang teater saat ini tidak lagi seperti mentalnya seorang pejuang. Jadi mungkin kalau kita lebih banyak lagi memainkan naskah-naskah yang berkaitan dengan tema perjuangan, mungkin ini akan membantu sedikit banyaknya pembangunan di wilayah mental itu sendiri. Sedikit bepadah, sedikit curhat. Ini sedikit curhat. Saya ini malam ini, Bunda Yanti, Mak, saya ini malam ini seperti terlahir kembali. Sebab dari 34 tahun saya berteater, 25 tahun tidak pernah lagi disutradarai. Akhirnya malam ini saya disutradarai. Hampir 25 tahun, sebab dari umur 9 tahun itu yang make up saya itu mama. Setelah itu kita dihajar, diarahkan, dimamai supaya bisa make up seorang. Malam ini saya seperti seorang raja, di-make up, dibajui, nang kaya bebulik ke teater anak pulang. Alhamdulillah. Alhamdulillah jua, Abang Bayu ini ulun akui di belakangnya ini dasar bebujuran urang-urang nang profesional. Mulai dari penata lampunya, mulai dari tim kreatifnya, dasar bujuran urang-urang nang tanggung jawab. Bunda, lain kali Bunda ai, kalau kapan-kapan ada program lagi, amun pian menunjuk Bayu pulang, kada salah, insya Allah. Ulun langsung merasakan itu, dasar bujur-bujur profesional. Ya kan, Romi? Itu aja dari ulun. Curhat sedikit. Alhamdulillah, malam ini kami berhasil membawakan tugas sesuai dengan amanah Taman Budaya, tampilkan sesuatu dengan tema perjuangan, kami tampilkan dan sepertinya bisa diserap oleh para audiens, dan itu merupakan sebuah penghargaan buat kami dan mudah-mudahan juga sebuah nilai apresiatif yang tinggi pula untuk Taman Budaya. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sekali lagi kepada pemain Halilintar, kembali ke tempat. Dan cek. Dan langsung saja, silakan yang masih di luar silakan masuk, dan panitia mohon izin tutupkan pintunya biar bisa disesuaikan lampunya. Karena penampilan akan dimulai. Ya. Ya. Kita melihat contekan dulu. Ini lewat teater. Ya, mari kita sambut dari Lapak Teater Kotabaru dengan judul Sanja Kuning di Sungai Martapura. Tepuk tangan. Selamat menyaksikan. Aku adalah seorang perempuan tersendiri yang selalu duduk di batang rumah lantingku ini, di pinggir sungai, sambil menunggu senja tiba. Ya, sungai yang selama ini menjadi tambatan mata dan hatiku. Sungai Martapura. Entah berapa senja yang telah kulewati dan menelan bayang-bayang di sudut rumah lanting yang masih tersisa. Hanya rumah lanting inilah satu-satunya peninggalan keluargaku turun-temurun yang tak memiliki daratan dan tanah. Dan di sini juga aku dilahirkan dan juga melahirkan. Tak banyak perubahan dari sungai ini. Ya, kecuali airnya yang makin keruh ketika pasang tiba. Dan sebuah taman siring dibangun di sana, tepat di seberang Masjid Sabilal Muhtadin itu. Tapi apa yang bisa dipandangi dari taman itu? Kecuali rumah-rumah penduduk yang tak bisa berhasil digusur setelah tahun-menahun. Ya, juga dengan rumah lantingku ini yang bergoyang-goyang terkena ombak ketika jukung dan kelotok lewat. Sama sampai saat ini, aku masih duduk di rumah lantingku ini dengan kaki yang kucelupkan ke sungai yang tenang ini, sembari menunggu senja yang datang. Lihatlah. Elang-elang yang melayang di sana. Itukah yang menjaga mimpiku? Apakah aliran sungai ini yang menyeret rinduku? Atau jukung dan kelotok itulah yang menyeret rinduku? Atau anak-anak yang berenang di sana yang menyempurnakan senjaku? Ya, semua orang pun tahu aku akan selalu duduk di sini menunggu senja tiba. Menunggu seseorang yang terbenam di sungai ini ketika senja sekunyit-kunyit. Tepat beberapa bulan yang lalu. Galuh pasti pulang. Aku pasti menunggunya dan akan selalu menunggunya. Itulah kata-kata yang selalu kuucapkan kepada suamiku. Karena dia selalu saja menyuruhku untuk masuk ketika senja terakhir Galunggung. Galuh. Galuh. Kenapa tidak pulang-pulang, Nak? Sungai ini telah menelan Galuh. Galuh anakku. Usianya belum genap 2 tahun. Belum genap. Mungkin kehilangan yang sedini inilah yang membuat hatiku tak terelakkan. Sungai ini telah menelan Galuhku. Galuh anakku. Dia menyimpannya, membenamkannya di sungai paling terdalam. Tepat ketika senja kuning, sekuning kunyit. Ya. Masih ingat jelas di kepalaku. Senja terakhir Galuhku. Aku sering mengajaknya bermain di sini, di batang rumah lantingku ini. Lihatlah, elang-elang yang melayang di sana. Itu adalah pemandangan yang paling Galuh suka. Elang adalah burung perkasa yang terbang tanpa mengepakkan sayapnya. Ia mengiring udara dan angin, kemudian menukik ke sungai, kemudian mengudara mengangkasa dengan sesuatu yang ada di cakarnya. Mungkin ikan kecil atau semacamnya, entahlah. Nah, jembatan yang membentang di atas sungai itu sesekali mengalihkan perhatian Galuh. Kehidupan kendaraan yang padat di siang hari dan dipenuhi dengan mata kail pancing ikan di malam hari. Nah, yang itu jukung-jukung dan kelotok-kelotok yang keluar dari jembatan itu sangat menarik perhatian Galuh. Entah, mungkin Galuh mengira jukung-jukung dan kelotok itu keluar dari sebuah tempat yang asing dan gelap. Ya, karena di jembatan itu akan semakin gelap ketika senja kian melindang. Seperti kelelawar yang keluar dari gua. Galuh, di sinilah banyak kuhabiskan waktuku dengan Galuh. Terkadang kakinya yang mungil ini kucelupkan ke dalam air dan dia pun tertawa dengan senang. Galuh, sayang Mama. Nah, dan anak-anak yang berenang di sungai itu terkadang menghampiri Galuh. Dia menyelam, kemudian menyembulkan kepalanya ke dekat kaki Galuh. Dan begitulah tawa Galuh memecah senja. Dan seketika, keindahan senja itu berubah menjadi huru-hara yang menakutkan. Galuh. Galuh tercebur. Tenggelam. Hilang. Entah bagaimana Galuh tiba-tiba hilang dari pandanganku. Seketika, ketika aku ketika ia menyuruh aku segera masuk. Pak, lekas bawa Galuh masuk. Hari sudah sanja kuning. Tahu kan, sanja kuning itu tidak baik. Iya, Bah. Sebentar lagi. Hanya seperti itu. Tiba-tiba, entah bagaimana, Galuh hilang dari pandanganku. Galuh yang duduk di sampingku sudah tidak ada. Aku melihat tangan mungil itu tenggelam. Dan itu adalah pita memori yang berputar-putar dalam otakku. Seperti ada tangan, seperti ada tangan yang menariknya secepat kilat dari dalam sungai. Galuh! Galuh! Aku menyelam. Aku menyelam jauh lebih dalam. Jauh lebih dalam. Galuh! Galuh! Tapi Galuh tak jua kutemukan. Galuh! Galuh! Suamiku yang mendengar teriakanku, ia segera terjun ke sungai. Ia menyelam ke bawah lanting, ke bawah rumah-rumah penduduk, ke bawah kelotok-kelotok dan jukung, tapi Galuh tidak ditemukan. Seketika, orang-orang mendatangi lanting kami. Beberapa pria melemparkan jala, berharap Galuh akan tersangkut seperti ikan. Tapi Galuh tak jua ditemukan. Tim SAR pun dipanggil. Mereka menyisiri dengan perahu karet, menyisiri pinggir sungai, menyisiri pinggir lanting-lanting rumah warga, menyisiri jembatan-jembatan dan tumpukan sampah. Hingga azan magrib menjelang, tapi Galuh tak juga ditemukan. Hingga azan Isya berkumandang. Pencarian pun dihentikan. Besok kita akan cari lagi. Insya Allah, besok akan kita temukan. Aku sudah tidak bisa berkata-kata. Bahkan untuk mengucapkan kata terima kasih pun, aku sudah tidak bisa. Orang-orang meninggalkan lanting kami. Cek. Kita beri tepuk tangan yang meriah untuk Lapak Teater Kotabaru. Gila, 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 gila. Sampai nggak perasaannya, teman-teman? Gila, aku merinding banget, apalagi yang di terakhir tadi. Aku ingin meneteskan air hidung. Kada begaya. Nah, teman-teman semua, ya, untuk informasi bahwa karya tadi adalah saduran dari cerpennya Sandi Firli. Sandi Firli adalah pengarang dari Kalimantan Tengah ya, yang kelahiran 1975 dan beliau adalah lulusan dari Uniska. Mana orang Uniska? Tepuk tangannya. Wow. Dan informasi ya teman-teman, kita ada penampilan terakhir nih dan penampilan puncaknya pada malam ini, yaitu dari Teater Banjarmasin, dan itu adalah teater tradisi Mamanda. Ada nonton Mamanda? Langsung cek, langsung aja habis ini pian silahkan berjalan ke gerbang yang telah disediakan dan kita bertemu di lapangan. Ya, untuk lebih meriahnya, mari kita semua tepuk tangan untuk Teater Kalimantan Selatan. Mantap, Kak. Keren banget. Sumpah. Ya, dipersilakan untuk yang mau beli makan dulu ya, dipercepat tapinya, karena penampilan akan segera dimulai. Kita malam ini bapuas-puas diri menonton teater. Terima kasih. pada acara Arum Teater 2023. Dengan tema Membaca Akar, Menjaga Keberlangsungan. Dalam memperingati Hari Teater Dunia melalui program UPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan dari Kemendikbud Ristek RI. Inggih, bujur banar. Nah, ujar urang tu lah, tak kenal maka tak sayang, ya kalo? Ya. Tak sayang maka tak cinta. Nang kayapa amun kita memperkenalkan ngaran dahulu, kayapa? Nah, itu bujur banar. Siapa handak badahulu nih? Pian gin, Adinda ai. Oh, ulun badahulu. Tapi bolehlah kira-kira ulun nih memperkenalkan diri dengan bepantun? Oi, bolehlah penonton. Bolehlah penonton. Boleh. Bolehlah. Boleh. Oh, boleh. Aruh Teater di Taman Budaya. Di Taman Budaya di Banjarmasin Utara. Ngaran ulun Mutia Alia nang akan memandu acara. Oh, inggih. Nah, Kanda, ulun sudah memperkenalkan diri. Pian pulang. Tapi kada bepantun boleh lah? Ai, baiknya tu pian bepantun jua pang. Maka belum nyiapakan lagi pantun nah. Kawa aja lah, kawa lah. Ayo ja, ulun bepantun jua. Apa tuh? Aruh Teater di Taman Budaya. Heh. Taman Budaya di Banjarmasin Utara. Nah. Ngaran ulun Ali Syaputra nang akan memandu acara. Pina sama sekalinya lah. Meniru jua tadi. Nah, ini Ya. Kita sudah tadi lo menyapa kawan-kawan nang langsung nih. Bujur. Nonton bertatap muka lawan kita. Sebuting lagi. Apa tuh? Nang belum kita sapa. Kawan-kawan nang nonton di live streaming YouTube Taman Budaya. Live streaming lah. Inggih. Ya, amun kayak itu baik kita sapa gin. Inggih. Sapa? Ulun lah. Sapa? Kepada teman-teman yang ada di rumah entah di mana pun yang nonton di live streaming, selamat menyaksikan pagelaran kita malam ini. Ulun punya satu pesan. Oi. Jangan lupa di-like, comment, share, and subscribe lah. Nah. Taman Budaya Kalsel. Nah. Karena di situ banyak updatean kena tentang program UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan. Bujur banar. Jadi jangan lupa di-subscribe dan media sosialnya jua diikuti. Instagramnya lah. Inggih. Nah, nang di sini jua jangan kada ingat subscribe YouTube Taman Budaya Kalimantan Selatan, ya kalo? Bujur. Nah, ini ada satu yang luar biasa banar di Aruh Teater 2023 tahun ini. Luar biasa. Apa tuh, Kanda Ali? Nah, pada tahun ini, Aruh Teater tahun ini, ada penampilan teater tradisi Mamanda. Mamanda, Kanda Ali lah. Mamanda. Berarti kita nih untung banar. Karena kita buhan kaum muda nih, para anak muda nih, jarang melihat Mamanda lo, Kanda Ali lah. Bujur banar. Jadi dengan adanya pagelaran Mamanda malam ini, kita tahu kayak apa garang Mamanda tuh. Bujur. Apalagi Mamanda yang wahini nih, kawa dinikmati kakanakan. Bujur. Pemuda nang kayak kita nih. Ulun nih make up aja tuha berarti. Ulun anu mah 20 hanyar. Urang tuha kawa jua menikmati Mamanda nih. Nah, ya bujur banar tuh. Nah, Mamanda malam hari ini akan ditampilkan langsung oleh dari Teater Banjarmasin. Wah, nang kayak apa? Nang tuha-tuha, nang senior nih main malam ini. Inggih. Wah. Nah, Kanda Ali, lawan kisah Mamanda malam ini tuh terinspirasi dari kisah-kisah Mamanda yang dibuat oleh Bapak Doktorandus Haji Bachtiar Sanderta yang merupakan sejarah panjang dan saksi dari perjalanan hingga Mamanda menjadi primadona di masyarakat. Wah, luar biasa sekali. Nang kayak ini ja gin dah. Kita kada usah banyak pandir lagi dah. Bujur. Ulun lihat-lihat. Nah, penonton nih nah, lihat nih. Ada nang kada sabar lagi menonton nih. Bujur. Nang di situ pina galagat-galagat kahandakan menonton, Kanda ai. Ya kalo, kada sabar lagi ya kalo. Nah, sebelah sana sabar lah nonton lah. Nah, di situ mengantuk kayaknya, Kanda ai. Mengantuk sudah di sana. Sini semangat banar heh. Wah. Oh, ada nang bukuriak. Siapa tuh? Ah, inggih. Nah, jadi Mamanda malam hari ini ada judulnya. Ah, apa tuh judulnya? Judulnya tuh Kasaksian Purnama Timur. Wah, harat judulnya lah. Kayak apa nih? Kita mulai, mulai kada nih? Handak mulai kah nih? Handak nonton kah nih? Handak kalo lah, barataan lah. Sabar dulu kita lah. Oh, sabar aja kan nih. Inggih. Kanda Aman, bolehkah minta gadukakan dulu Kanda Aman? Nah, kita sebuah lagu dulu ya kalo. Sebelum kita memulai Mamanda malam hari ini, Ka Aman, gadukakan Ka Aman. Apa yuk kira-kira lagunya, Kanda? Ada yang hendak merequest kah lagu dulu nih? Ada request kah? Laskar Cinta lagu Banjar, Bang ai, Bang. Lagu Banjar. Mandung-mandung kah? Nah. Oh. Kada usah lagu gin jar. Kita langsung aja ke mamandanya nang kaya apa. Karena ulun lihat-lihat buhan pian kada sabar lagi dah. Inggih. Kita saksikan Mamanda dari Teater Banjarmasin. Pengarah laku Kanda Firhansyah. Judul Kesaksian Purnama Timur. Selamat menyaksikan. Saudara, Mamanda malam hari ini kita buka dengan baladun, saudara. Saudara, Mamanda kita buka dengan baladun, saudara. Tarusakan, saudara. Mari barladun, saudara. Mari. Inilah main. Luar biasa, saudara. Saurang raja, saurang raja nang manggantiakan. Hei. Saurang raja nang manggantiakan saudara. Saurang raja nang manggantiakan saudara. Ada benar sekali, saudara. Mamanda dengan judul Kesaktian Purnama Timur. Selamat menyaksikan. Saudara. Saudara. Bila mana kita telah sampai ke tempat kita punya penjagaan, ada lebih baik kita memperkenalkan nama lawan jabatan. Nang kaya apa, saudara? Itu ada benar sekali, saudara. Boleh dangar, saudara. Silakan. Arya Bagaspati Jaya tersebut aku ampunya nama. Terpangkat sebagai harapan pertama di Kerajaan Banjarsari. Bujur atawa sebagaimana, saudara? Itu kada tasalah, saudara. Kalau ada jembatan kada bapaku, jajak sedikit bisa tajungkang. Kalau ikam bahadapan lawan diaku, salah sedikit nyawa melayang. Kun fayakun atap dua bidang. Hakun kada hakun, aku tendang. Setelah seorang harapan pertama mengenalkan ngaran lawan jabatan, giliran ikam pulang mengenalkan ngaran lawan jabatan. Boleh dangar, saudara. Aman Atalata tersebut aku ampunya nama. Terpangkat sebagai harapan kedua di Kerajaan Banjaransari. Apa benar begitu, saudara? Bujur kada salah, saudara. Uhui. Kalimaya batu permata. Dapatnya di hutan kayu. Lamun bahadapan lawan diaku, berataan lamah bulu. Iya, Pak. Bulu yang mana lamah? Berataan bulu lamah. Kataku humbayang samar. Samar hitam tampuknya manggis. Kataku urang nang sabar, siang malam dipandang manis. Hei! Aku beisian sanjata panah Arjuna. Kupanahakan ke langit, langit balah. Kupanahakan ke gunung, gunung hancur. Kupanahakan ke laut, laut karing. Kupanahakan ke lipas, gelianan. Ih. Jabis saja pina melenteng. Ah. Lawan lipas takutan. Lah hati unda lawan cacing takutan. Sama tia gelianan. Bila mana kita telah memperkenalkan nama kalawan jabatan, bagaimana menurut seorang harapan pertama? Ada lebih baik kita mempersiapkan balai persidangan. Karena sabantar atawa satumat lagi, Tuanku Perdana Menteri akan memeriksa gawian kita berdua. Abdus Syukur Dzul Jalali wal Ikram tersebut aku punya ngaran. Terpangkat sebagai seorang Perdana Menteri di Kerajaan Banjaran Sari. Telah 21 tahun aku menjabat sebagai seorang Perdana Menteri, tidak pernah mendapat cacat ataupun cela dari Paduka Sultan. Ini karena kepintaran dan kecerdasan seorang Perdana Menteri menafsirkan titah dari seorang Paduka Sultan. Hei! Diperintahkan oleh Paduka Sultan untuk memeriksa pekerjaan harapan pertama lawan kedua juga. Ada lebih baik aku langsung memeriksa gawian mereka berdua. Harapan pertama antara kedua juga. Ampun maaf, Tuan Perdana Menteri. Kelar atau sebagaimana pekerjaan yang aku berikan? Ada kelar sekali, Tuanku Perdana Menteri. Kada stereo. Ulangi. Kelar atau sebagaimana pekerjaan yang aku berikan? Ada kelar sekali, Tuanku Perdana Menteri. Wah, mantap nih, kayak orang sudah makan jua. Buka lawan basar, aku hendak memeriksa gawian engkau berdua. Bagus gawian engkau berdua. Kerajaan Barasih, Kilau Kamilau, lawan Aruh Teater ada di sini. Sekarang ada yang handak aku takunakan lawan kalian berdua. Harapan pertama, unjuk muka engkau punya diri. Daulat, Tuanku. Apa maksudnya engkau letakkan cermin basar beserta mandau bersilang di singgasana kerajaan? Itu artinya bahwa kerajaan kita selalu siap sedia menghadapi musuh, baik dari luar, dari dalam, dari kanan, kiri, atas, bawah, kiwa, kanan, semuaan lah. Atas, bawah, kiwa, kanan. Bawah dari mana? Musuh dalam selimut, musuh bawah tanah, gerakan bawah tanah. Musuh dalam selimut itu bini. Gerakan bawah tanah, Tuanku. Oh, underground. Underground. Bagus. Aku ketuju dangdut, kada ketuju underground. Silahkan kembali ke tempat, harapan pertama. Terima kasih, Tuanku. Harapan kedua, unjuk muka engkau punya diri. Ampun maaf, Tuanku Perdana. Umai jabis lah. Gagah lo. Eh, asa handak nah. Eh, biar handak kan ulun. Lain itu binian tadi ada yang handak. Halo, wai. Takutan ulun. Sekarang, apa maksudnya engkau hamparkan permadani hijau dari lorong kerajaan hingga singgasana kerajaan? Itu menandakan bahwa kerajaan kita berlimpah ruah rezekinya. Segala macam aman, sentosa, pokoknya rakyat makmur. Gemah ripah loh jinawi. Apa itu? Itu bahasa Portugis. Nggih. Artinya selamat datang. Hah? Apa tadi artinya tadi? Selamat datang. Limpah ruah. Berlimpah ruah. Tapi R kada sampai. Jadi limpah ruah. Itulah masalahnya. Ulun ni selalu terlambat bila berbagi nang itu tuh. Maka kerajaan makmur berataan, kenapa ikam kada sampai terbagi E? Itulah ulun. Kena R ulun ni ulun julungi lawan bubuhannya berataan. Ini luar biasa. Esok ada pembagian R di Kecamatan Banjarmasin Utara. Jangan teguring lagi lah. Ulun kada maambil, gasan bubuhannya aja. Makin banyak sedekah, makin banyak R lo, sigin bagiannya. Ulun pulang kehilangan rezeki. Oh, karena E ini dikiau urang. Nah. Bapak lalunya wani. Uang kuin jahagu lalu nih. Ayo, silakan kembali ke tempat. Terima kasih, Tuan Gubernur. Harapan pertama antara kedua juga. Ampun maaf, Tuanku Perdana Menteri. Setumat lagi, aku handak menghadap Paduka Sultan. Kira-kira dengan gawian baik nang kaya ini, adakah permintaan yang akan aku sampaikan dengan Paduka Sultan? Ampun maaf, Tuanku Perdana Menteri. Kadada, iya sudah. Sudah, kadada. Ada kada? Kadada. Itu catuk tarus handak ampih. Anak paling cukup ya dulu. Iya, urang lagi rami. Harapan pertama, adakah permintaan? Ulun ni sebuting ja pang. Eh, jangan dua. Ulun ni lawas banar jadi harapan ni sudah. Mulai zaman Wow. Wow, sampai zaman now. Wow, sampai now, alif, ham, jah, iya. Kalau kawa ulun diangkat jadi Perdana Menteri. Hei. Maksudnya menggantiakan sidin? Kalau sidin pensiun. Hei. Oh, pensiun. Aku hanya dimutasi 2 jam tadi. Lawas lagi madang pulang ulun. Ini umur masih 17 di bawah. Gusi masih baapi. Tapi banyak pang nah pinggang sudah. Sok mati. Kalau aku pensiun 55 tahun lagi, ikam aku usulkan lawan Paduka Sultan. Kamu kada tuduh ulun mati ya. Amin. Oh, semua tua-tua aku pada sidin. Makanya pintar-pintar lawan atasan. Harapan kedua. Pun, nggih. Adakah permintaan? Ulun kada minta apa-apa. Jangan bini. Kada. Ya. Ulun kada handak bini. Cuman handak ada pasangan aja. Pasangan? Nggih. Bebinian jua pang, jangan lalakian. Anak kadada lagi. Uh, duda. Itu dulu. Promo, promo. Ini banyak banar nang mahasiswa. Masa kada yang sangkut seikung? Bahari mahasiswa jua dikawini. Ampun urang jua. Ampun urang. Ada yang single. Iya kalo? Tuanku, pokoknya bila mahasiswa ni kada mengiau om, mengiau kaka aja, dinafkahi sidin. Asal jangan mengiau om. Apa tadi kodenya? Jangan ikam. Yang bekiau kaka Perdi handak lah. Jangan ikam. Minta nafkahi. Harapan kedua gin ngalih nafkah. Ya sudah, hati-hati engkau berdua punya penjagaan karena sebentar lagi Paduka Sultan beserta staf kerajaan akan masuki balai persidangan. Adinda Permaisuri, Ayahanda Wajir, dan seluruh staf kerajaan berataan. Daulat Paduka Sultan. Kita sudah sampai di gerbang istana kerajaan. Kita langsung aja masuk lah. Daulat Paduka Sultan. Masuk lo, Adinda. Apa ini masukakan? Dibuka. Eh, dalamnya. Dibuka dulu. Oh, bukan. Wih, wajir tahu banar. Sebelum ujar wajir, dibuka dulu hanyar kawa masuk. Nah. Jadi pian tugasnya membuka lawang, maksudnya memerintahkan supaya kawa masuk. Oh, lawang, kakira yang lain Paduka Sultan ai. Pengalaman. Pina miang banar wajir. Malam ini kenapa kah? Harapan pertama antara kedua juga. Daulat Paduka Sultan. Buka lawang besar, beta beserta staf kerajaan akan memasuki balai persidangan. Daulat Paduka Sultan. Kenapa pina cangcang ke sini pian? Ambil. Terbalik. Hah? Terbalik mandaknya. Kepalanya di situ. Kenapa, Pak? Anu wajir malam ini pina miang banar. Maaf ampun Paduka Sultan. Sidin handak jua tuh nah. Apa? Itu sabuting lagi. Harapan pertama. Daulat. Itu es krim. Krim. Es krim. Suara sidin nyaring aja. Harap ampun Ananda Sultan. Inggih. Malam ini bagairah banar. Kenapa? Ranum-ranum Ananda. Kada kawa melihat nang ranum lalu jamas ngini. Surui mana Surui? Asal ada Surui aja. Sultan Makbul Batuah Gantarwala tersebut beta ampunya nama. Berpangkat sebagai pucuk pimpinan di kerajaan Banjaran Sari ini. Nang kayapa seorang ayahanda wajir. Ada benar sekali Ananda. Ananda, ais. Berdiri. Silakan. Ananda Sultan. Nggih. Dengan Ananda Sultan memimpin kerajaan ini, aduh, sangat bangga masyarakat dan Ananda sangat berhasil, Ananda. Terima kasih seorang ayahanda wajir. Tahu ja pang adinda ai. Iya, diambung. Beta ini dipuji. Diambung. Diambung tuh. Ambung, Kanda. Kada apa-apa, tapi beta himung. Betalah sultan yang bertakhtakan di atas singgasana, yang bertakhtakan jamrud intan nilam baiduri, nang kayapa seorang mangkubumi. Daulat Paduka Sultan. Hamba Faisal Munir Budiman tersebut punya nama, terpangkat sebagai Mamanda Mangkubumi, taat dan patuh pada titah Paduka Sultan. Ngaran begabung-gabung, Faisal Munir, mana Budiman ada diambil. Kaya apa? 41 anak raja-raja di kanan wan dan di kiwa, tunduk dan berkhidmat di bawah beta ampunya diri. Nang kaya apa seorang Perdana Menteri. Daulat Paduka Sultan. Hamba tunduk dan patuh terhadap titah Paduka Sultan. Terima kasih seorang Perdana Menteri. Kembali kasih, Paduka Sultan. Wih, kaya anak wahini ja lagi kembali kasih. Betalah sultan yang ditakuti dan disegani musuh, lawan maupun kawan. Apa benar seorang Adinda Permaisuri nang cantik jelita? Benar sekali, Kanda. Uma senangnya ulun dipadahkan cantik jelita malam ini. Ah, iya. Makanya anak kita bungas banar, Kanda ai. Perpaduan antara pian nang gagah berani luar biasa, inggih, ulun cantik jelita. Ih. Untung Adinda ai, ananda kita, anu, apa, Tuan Putri ini menurun ke pian, kada ka ulun. Inggih. Jaka ka ulun bejanggut. Terima kasih seorang. Han, gugup dapatnya anu. Pian malam ini dasar habis-habisan make up pinanya. Bagairah, bagairah. Bagairah. Wajir nang bagairah sekalinya. Wih. Wajir. Jar wajir membisiki, bini pian malam ini Paduka Sultanan kaya Laudya Cynthia Bella, jar. Padahal pian tahu, ingat lah ngaran ulun? Nih, ngaran ulun Elra Rumbayang Bulan. Elra Rumbayang Bulan. Inggih. Apa Elra betambah-tambah Elra pulang? Eli Rahmi. Ah. Ha, bisa banar menyingkat-nyingkat. Amun beta ini bisa memanjangakan. Amun pian bisa menyingkat lah. Berarti pian ini termasuk orang Kalua lah, memanjangakan intalo. Oh, intalo. Apalagi han, kada ingat lagi. Oh, kada, anu, beta bila memperkenalkan seorang anu, siapa ngaran nak abah nih? Tahu baulah aja. Ngarannya anak kada tahu. Padahal bini seikung aja, anak seikung aja maka kada ingat. Tapi pacar banyak banar. Ngarannya Kanda ai Rumbayang Intan. Tapi inya pasti ada jua singkatannya, karena ini musim singkat menyingkat, singkatan-singkatan ngaran ini diolah oleh Siapa? Perdana Menteri. Oh. Ampun, kenapa tak ulun, Paduka Sultan? Anu, minjam ulun handak betakun lawan Ananda Permaisuri. Siapa tadi ngarannya? Ngaran ulun Rumbayang Bintang haja, Ayahanda ai. Rumbayang Bintang haja. Ada kah hajanya? Mun WA diminta habis. Menaksir. Sudah semester berapa ikam, Nak? Anu, sakuliah, Nak? Ulun sudah lulus, Ayahanda ai. Ah, jadi mun sudah lulus nih, Adinda ai sadang, istilah nang kaya apa, kaladi itu sadang gatalnya. Ranum sadang diparam. Baik. Wajir luar biasa malam ini. Lawas kada jar. Semangat, semangat. Semangat. Yang penting semangat. Ya. Siap. Umur tuh kada menjadi alasan ya kalo. Bujur. Semangat terus, tenaga kadada. Ai. Ai. Kada tahu lagi. Baik. Ini amun nang kaya ini tarus sampai subuh kita. Harapan pertama antara kedua juga. Daulat Paduka Sultan. Hati-hati kalian punya penjagaan. Astagfirullahaladzim. Maaf ampun, Paduka Sultan. Kenapa, Perdana Menteri? Ada apa? Pina ribut-ribut? Ini kayaknya petir di mana-mana, Paduka Sultan. Ulun takutan kalau pina angin tutus sampai ke sini, Paduka Sultan. Nah, tuh, ini pertanda ini ada sesuatu. Iya, ini biasa bau-bau panglima perang nang kaya ini, Paduka Sultan. Iya, itu terkenal memang kesaktiannya luar biasa. Iya, selalu angin tutus mengikuti jalan panglima perang, Paduka Sultan. Sapal dua satangah gin kedengaran suaranya biasanya. Iya. Jadi, Ki Ajuman Karatusu, aku punya nama. Terpangkat sebagai seorang panglima perang di kerajaan Banjaran Sari ini. Hayo! Tadingat! Kataku si Majan Kumbang. Majan Kumbang sainganku. Pangliris mundur salangkah. Pantang mundur, pantang manyarah. Itu aku. Aku lihat bandera kibar-kibaran di atas sungkul istana kerajaan. Ini berarti Paduka Sultan sedang melaksanakan persidangan. Lebih baik aku masuki balai persidangan. Hai! Masuk! Oh, Paduka Sultan. Seorang panglima perang menghadap Paduka kakak beradik. Hah? Kakak beradik? Kakak pian dulu. Apa? Kakak pian dulu. Gugup kah? Gugup kah? Ini biniku. Oh. Ini anakku. Tapi senior sidin kelihatannya. Ah, maaf ampun, Paduka Sultan. Aku tahu aja. Ikam tuh handak maambung aku, bahwa aku tuh awet anum kaitu kah? Daulat Paduka Sultan, daulat. Ini pina ribut banar ikam handak datang. Kenapa? Simbal gugur. Simbal gugur. Ulu banar pasangannya, ada pisit. Urang pisit-pisit. Merangut-rangut sudah aman babun tadi tuh. Ikam 3 hari bisa mamainun, kada disuruhnya kada manjuali kena. Maaf ampun Paduka Sultan. Maaf ampun Paduka Permaisuri kah. Maaf ampun Paduka. Salah kaprah. Hadang dulu Panglima Perang. Siap. Pian ni kauyuhan kah? Uyuh banar. Oh, nggih. Kaliatan. Kaliatan. Maklum, nggih, jauh perjalanan. Nggih. Matan Mali-Mali ke sini. Jauh. Mali-Mali. Mali-Mali. Parak aja. Eh, Paduka yang mulia aja lagi syuting di Sungai Tabuk. Masa pian? Oh, kenapa parak? Parak, parak Sungai dulu sini aja. Mali-Mali jauh. Ini laporan kah, bemamai kah? Memadahakan. Jangan bernafsu-nafsu. Memadahkan, Ayah. Mantang-mantang panglima kuberikan lawan ikam menggantinya. Daulat, nah, itu kan caranya. Daulat, apa ya, Anda Wajir? Baik, seorang panglima perang, mundur. Oi, Paduka, pasti nyawa, pasti nyawa di atas nyawa. Ulun kada siap menggantiakan panglima. Ulun kada disuruh mundur berapa? Berapa langkah, berapa langkah? Berapa langkah? Satu, dua. Mana mundurnya? Itu ke samping kanan. Mundur ambil tempat. Oh, samping kiwa. Ya, terserah aja lah. Berapa langkah? Asal ikam bahagia aja, lakukan. Berapa langkah, Paduka? Berapa langkah? Lima langkah. Ampat langkah. Ka higa kiwa. Jalan. Adinda. Maaf, ampun, Paduka. Mohon izin. Siap. Bapandir lawan Ayahanda Wajir. Apa? Ya, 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 satumat. Ya, situ aja. Mohon izin. Silakan, silakan. Pribadi. Oh iya, silakan, silakan, silakan. Mana? Mang, kan janji sudah. Mang, ma, kacau kayaknya. Ayo. Ayo aja, kena banyak bebini handak lawan ikam tuh. Sudah aja. Kembali kalau. Suruhnya. Hai, suruhnya. Ya. Tuan Paduka Sultan. Soal suruh. Suruh kencana. Sakti. Ulun minjam. Tolong jangan bapandir surui di sini. Kenapanya? Aku yang tersinggung. Sebab? Paduka kada perlu surui. Radian, maaf ampun Paduka Sultan. Surui-surui cangang ke aku. Membelai. Ambil tempat. Membelai itu kan kadada rambutnya. Bapa basurui-surui. Dole Paduka Surui. Dole. Ambil tempat. Siap. Harapan pertama antara kedua juga. Daulat Paduka Sultan. Hati-hati kalian punya penjagaan. Manggah jua lawas-lawas nang kaya itu. Good night everybody. Good night ya, Pak. Bahasa Irlandia itu. Lain, lain, lain Spanyol, Irlandia. Ulun handak bapantun. Balum. Ulun handak bapantun. Bakukunjangan ka Banjarmasin Utara. Banjarmasin Utara banyak galam. Karena kita hanyar bajumpa, baik ulun buka dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun handak parkanalan. Maguntur. Handak hujan kah hari ini ya? Kada lah, mandung aja. Ulun handak parkanalan. Ulun yakin banar buhan pian pasti handak tahu ngaran ulun. Ya kalo? Ayo, ayo. Masuk ai lagi ulun nah. Handak tahu lah pian ngaran ulun siapa? Ngaran ulun ni Kursani Mahat. Oh. Kursani Mahat tu ada kepanjangannya. Kursani, kurus-kurus awak ini, Mahat, manawan hati. Mana lampu nih? Ulun di kerajaan Banjaran Sari ini tarpangkat sebagai hadam. Jadi hadam ni lah nang tukang putungi rumput, barasihi palapon, bari makan sapi. Takadang ulun manugagi sapi jua pang. Macam-macam. Nah, tu tugas ulun. Eh, banaung, banaung. Banaung nih kan. Nah, hujan harinya. Nah. Pesawat kah lalu yo. Hujan kah pesawat kah nih? Hadangi dulu lah. Wah, bagarugum mana harinya. Ulun ni bahari asal buhan pian tahu ja lah. Tacut di mana-mana. Kaya apa? Sungai Andai, Sungai Miai, Sungai Bilu, Sungai Tabuk. Ulun tacut. Terkanal tu pang ulun tacutnya. Kalayan ulun tacut jua. Barataan ulun tacut. Tagal sabuting. Ulun ni sebuting ja kekalahannya. Lawan bini. Pian lawan bini ni, ulun lah. Bini ulun ni liwar pamaiannya. Pagi bamamai, siang bamamai, malam bamamai. Handak nah bamamai jua. Uma, makalah. Nih, bamamai nih, barataan ditimbai. Panci ditimbai. Rinjing ditimbai. Masin cuci, kulkas, barataan ditimbai. Mau parak lagi ulun jua ditimbai semalam tu, pian. Ma, ada jua semalam kejadian lah. Aneh jua kejadiannya nih. Jadi, musik sedih, musik sedih. Jadi, bini ulun ni bisi kucing. Kucingnya ni kucing bini. Liwar. Bamamai nih bini ulun. Ikam ni macal banar, main binian lah. Minum kopi kada membasuhi lah, bakamih kada babasuh lah. Barataan tu pang. Sakalinya kucing ulun tadi tu nah, taparanak langsung kucingnya nang kaya apa. Bini ulun ni ada jua semalam. Maunjun pian. Maunjun bini nih asik. Pasang umpan, manimbai. Sakali manyisit, langsung jadi wadi iwaknya. Nang kaya apa? Ngeri banar kalo, ngeri kalo. Ulun. Ah, bini ulun tuh bungas banar pian. Anu. Pokoknya abahnya niti limbung tu pang bila di hadapan urang manyambat lawan bini. Kada, umanya ai. Sah banar pian tu abahnya ai. Anu. Bapadah sayang, bapadah bungas, bapadah langkar, bapadah ini, bapadah itu. Tapi bila di belakang pian behimat manyambati bini, bagus nang kaitu laki. Bujur haja abahnya ai katuju pian tu main belakang, tapi baingat. Kalu pina pian abahnya ai. Kadada jua umanya ai. Apanya? Taumpat logat memang kada bisa. Kadada jua umanya ai. Aku ni kisahnya aja. Tadi ni nah, ni nah, ni acil ni nah marayu ulun banar. Uh, pian jar bungas banar mang ai. Jar ni acil ni nah. Inggih. Nang marayui lakiku ti. Tuh umanya ai. Kam kira nyaman ah balakinya nih? Uh, kada marasai ikam lagi. Eh, tagal umanya ai. Aku ni lo, nang ngaran tuha nih sudah penonton ai. Umanya ai. Saraba R tu pang sudah. Apa? Uban bahambur. Mata kaur. Bajalan taundur. Bahira bucur. Sabuting lagi napa? Apa tu, Manya? Nah, takurihing, ditakuni takurihing, nang kaya pakara cinta aku, ha. Abahnya, kita mencari apa? Mencari paurutan apa nang ada tu pina kandur. Nang ada kandur. Inya umanya ai bujur haja. Nang ada ni nah kandur. Ayo sudah, ini nah. Urusan R ma R nitu abahnya ai, kaina kita bahas pulang leh. Ulun memperkenalkan diri dulu. Oi, ayo ja Mai, lakasi umanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalakan panonton. Ngaran ulun niti panonton ai, Lina. Tapi salawas ulun niti balaki lawan Hadam nih, ulun digalarinya Lina Mahali. Oh, apa? Lina tu panonton ai ada kapanjangannya pulang. Ulun tu karena di kampung nitu urang nang paling cantik, nang paling bungas, suara ulun tu bagus banar bila bamamai. Jadi Lina nitu panonton ai ngarannya kapanjangannya tu ulun tu lincah awan mampasona. Oh, biniku ni. Biniku. Pokoknya pian tu bila melihat ulun tu terpesona kalo bahari. Bujur banar umanya ai. Lawan ada galaran dari laki ulun ni, Mahalini. Napa abahnya kapanjangan Mahalini nitu? Manggutak hari-hari, lihai manahani. Kada abahnya, buka-buka laki ulun abahnya ai. Hanyar mendangar nang itu. Ayuha, anu, kita ni ada sesuatu yang kaya ulun tu kurang mengenakan hati tu nah abahnya napa? Apa tu, Manya? Pina ada apa yo leh? Ada nang tertinggal kah? Hati ulun ni kada nyaman abahnya ai. Ada nang tertinggal kah umanya? Suara apa nih abahnya? Asa marinding bulu ulun abahnya. Ada hantu umanya. Umanya takutan umanya. Astagfirullahaladzim. Afgan. Afgan. Kenapa ulun ditinggal, Mang? Han, nang ini pang panonton ai, haraguan pulang batatambah. Maka jarku tinggal anak tadi tuh. Sudah, ulun itu maminumi STM tiga biji maka kada anu. Kurang STM tiga biji mun awak nang kaya ini. Anam, 12 tuh hanyar mampan. Ih, ayu ha kita ni pinanya talambat masuk. Tinggal ulun mah. Ayu ha, nak. Ayu ha lah, kita masuk leh. Napa? Cucu. Kaya ini nah. Pagi inya sudah jatahnya. Sore inya, malam inya jua, pabila jua abahnya ni manukui. Han, nang kaya apa kada marantan nang ini, nang ini. Abah, abah, abahnya nang mama. Basebalahan nak lah. Ayu ja. Anu, Paduka Sultan nah, manunggui kita sudah, baik masuk. Kita talambat, ayu ha lah kasih masuk leh. Kita gawi kah umanya? Gawi ha situ. Harapan pertama antara kedua jua. Daulat. Ini belum mesti pada lawan. Siapa nang wani manyariki anak unda? Ya. Oh, nih yang karamat tahu lah. Harapan pertama antara kedua jua ya. Ini bisa-bisa. Itu bisa-bisa. Bisa-bisa. Ayo ja sudah, kami minta izin lalu nah, boleh lah. Oh. Eh, apa bini ulun pian? Basiun. Kalu pang ikam ti ku minum STM jua. Kami dihadangi. Paduka Sultan kita. Oh, ini gin. Lalu lah. Daulat Paduka Sultan, Hadam, Inang, lawan Afgan datang mahadap. Hadam, Inang, selalu sudah bubuhan ikam bedua nih pasti datang terlambat. Ini siapa nih, sikung nih? Afgan, Paduka Sultan. Hah? Penyanyi tuh? Semalam ulun waktu mengaran itu handak kaya jua bagus suara, sekalinya buruk banar, Paduka Sultan ai. Makanya ngaran barang Afgan gitu nah, terpaksa banar. Ini nang pian infokan semalam, Paduka Sultan. Nang pian asuh bakamih, pian asuh bakamih. Oh, Abdul Ghani. Inggih. Paduka han, kada ingat apa Paduka? Waktu bahari, nang ulun manyusui inya nih. Pian bahari, aku ambil susunya. Ah, kada ingat kalo. Bang! Ada biniku. Kena dikira apa? Aku bagayaan aja semalam. Tapi rami Paduka. Ketahuan lanji Sultan. Han, ayahanda Wajar kada kawa mandangar nang kaya itu. Jadi itu bujur, kada apa-apa, Paduka ai. Pian kan manggayai aja. Aku ambil susunya. Kan kada pian ambil. Kada. Inya tuh jadi apa catatan. Tapi pian gatil lah, Paduka Sultan. Eh, bini ulun, Paduka Sultan. Adanya katuju banar Afgan ni tatawa ha tarus bila Paduka. Aku ambil cucunya aja. Tatawa aja sandagaan ini. Sampai ke tuha pina gitu, jing, jing. Aduh. Masih aja menyusu itu. Pun. Masih lah menyusu. Inggih, dikukurangi ya, sudah giliran abahnya pulang permisi. Maksudnya dot tuh nah. Dot. Abahnya apa? Oh. Ampun maaf, Paduka Sultan. Tuh anak tuh maka sudah ku anu ja, ku ambil aja duit di kas istana tuh nah. Itu kenapa masih anu pipi pina anu kada diterapi kah? Maksud pian, Paduka Sultan? Pipi miring nih kenapa, Paduka Sultan? Semalam. Nah, ini terus bahas anak, Paduka Sultan. Salah adon, salah adon sama abahnya. Anu, ini ulun datang terlambat nih, Paduka Sultan ai. Iya, kenapa datang terlambat tarus? Ada beberapa alasan sebenarnya, Paduka Sultan. Ikam sabuting alasannya keterlaluan sudah, beberapa alasan. Ini, tapi ini bujuran, Paduka Sultan ai. Ada beberapa alasan. Alasan yang pertama, kenapa ulun datang terlambat? Karena ulun tadudi pada pian, pian tadahulu pada ulun. Alasan selanjutnya? Alasan nang selanjutnya, kabalikannya, Paduka Sultan. Sakakahandaknya, mantang-mantang disayangi oleh anu permaisuri lawan tuan putri. Paduka. Kenapa, Inang? Mohon maaf ampun jua leh. Alasan kami terlambat niti, Paduka ai. Oh. Ini. Jangan, jangan, aku kada purun urang menangis lalu handak mahibur aja lagi. Paduka. Kami nitu berapa tahun ini kan pian menjulungi bila handak berangkat tuh pakai garubak haja, Paduka ai. Nggih. Sapinya tuh pina lapah sudah maangkat kami nih. Nggih. Jadi? Anu, jadi jaka kawa tuh pian manukarakan nang bagas haja pang lagi. Nah, betul. Anu, Bagas ini nang mana, nang 3 kilo kah, nang 5 kilo kah, atau apa? Nang samampunya pian haja. Nang pink, Paduka Sultan ai, nang pink. Nah, nang membangat tuh, Paduka. Kami kan ka sini bagarubak. Garubak kami tuh dibawa oleh sapi. Sapinya nih, Paduka ai, hanyar baranak. Kasian sapi tuh susunya tuh pina mangkar. Anak ulun nih, Paduka ai, kada kawa malihat cucu. Kalau handak manyusu aja. Jadi, nah, bila singgah satumat, paksa sapi tadi manyucui anak ulun. Oh, jadi manyusu lawan sapi anak ikam? Makanya nang kaya ini. Pantas ai. Maaf ampun, Paduka Sultan. Kenapa? Bagus aja menyusu lawan sapi. Amun menyusu di awak mamanya, kada sanggup lagi mamanya nih. Bisa kering kerontang kuitan. Jadi dimaafakan deh, Paduka. Kada apa-apa. Ditukarakan deh. Kaina ditukarakan sapi lagi nang hanyar. Nah. Hah? Eh? Nang bagas. Oh, nang bagas tadi kah? Oh, ya. Sapi bagas. Sapi bagas. Kaya apa itu namanya? Berarti sapi membawa gas. Kaya itu kah? Hah? Inggih aja sudah, Paduka Sultan ai. Ikam bubuhan ikam pang nang mamulai nang kaya itu. Sapi nang ada gin kuat ai kena, Paduka Sultan ai. Aja harapan jar. Hadam, Inang, Afgan bisa ambil tempat dulu. Harapan bisa ada harapan dengan Oh. Didaulat Paduka Sultan. Kanapa lo? Inang ni jua bilang. Baik, sebelum beta membuka sidang kerajaan, ada lebih baik beta akan memuja-muji kerajaan Banjaran Sari, kerajaan Turun Timur. Main di F. Ayahanda wajib. Harapan pertama antara kedua juga. Daulat, Paduka Sultan. Ramai atau sebagaimana? Ada ramai sekali, Paduka Sultan. Kalau begitu, beta perintahkan untuk kalian berdua lebih meramaikan lagi. Boleh dengar, Paduka Sultan. Napa pina ribut? Ayo. Boleh dengar, Paduka Sultan. Boleh dengar, Paduka Sultan. Harapan. Boleh dengar, Ayahanda Wajir. Lanjut. Boleh dengar, Ayahanda Wajir. Dengan sebenar jua, dengan sebenarnya jua. Hai hamba lah batari, hai hamba lah batari. Cukup, Paduka Sultan. Terima kasih, seorang harapan pertama antara kedua juga. Baik, senang hati beta dihayap oleh seluruh aparatku sekalian. Dengan ini, beta akan membuka sidang Kerajaan Banjaran Sari. Dinda Permaisuri. Daulat, Kanda. Ayahanda Wajir dan seluruh staf kerajaan. Daulat, Paduka Sultan. Daulat. Ada sesuatu nang mengganjal beta selama ini. Kalau untuk sidang, kita memang baru bersidang, jadi sudah tahu aja beta laporan-laporan dari seluruh aparat kerajaan. Tapi ada satu nang rancak beberapa malam ini, sudah selama sebulan ini menghantui pikiran beta ampunya diri. Ini yang akan beta kemukakan di sidang kerajaan ini agar beta handak tahu apa solusinya. Maaf ampun, Paduka Sultan. Kalau masalah hantu, mungkin tukang rukiah haja kita kiau, Paduka Sultan. Ini kada masalah hantu. Menghantui tadi, Paduka Sultan. Karena ini nightmare. Apa itu mimpi buruk? Oh, nightmare. Mimpi buruk itu sebujurnya kada jua, Perdana Menteri ai. Cuman rancak setiap malam hingga nang itu tarus nang terngiang temimpi dan kada jelas. Jadi di dalam mimpi itu ada semalam jua ada tekisah, cuman kada taanu lawan seorang mangkubumi. Apa semalam jar kukisahkan semalam tuh? Maaf ampun, Paduka Sultan. Hah? Kalau kada salah itu, pian madahkan ada kampung buluh lawan kesaksian. Nah, itu. Kampung Buluh. Ada ngeri musiknya. Iya, musiknya nonton. Coba, Kampung Buluh. Kampung Buluh. Buluh, mana buluh? Buluh. Jangan diganti T, buluh. Buluh. Apalagi N. Itu apa seorang panglima perang? Maaf ampun, Paduka Sultan. Musiknya tegang. Kalau hamba boleh setuju, kalau hamba boleh saran, ada lebih baik Paduka Sultan jangan memikirkan soal mimpi-mimpi nang kaya itu, apalagi mimpi bulu, mimpi rambut, mimpi segala macam. Kenapa jadi rambut? Tadi apa tadi? Mimpinya bulu. Mimpi kampung buluh lawan kesaksian. Itu aja nang kudangar nah. Setiap malam mimpinya itu kesaksian, kampung buluh, kesaksian, kampung buluh, kesaksian, kampung buluh. Itu aja. Maaf ampun, Paduka Sultan. Paduka Sultan itu sudah banyak gawian. Jangan terlalu memikirkan hal-hal nang kada pasti. Itu sesuatu nang kada penting. Ada yang lebih penting lagi nang dipikirkan Paduka. Kerajaan. Kerajaan ini mau dibawa ke mana kerajaan ini? Ayo, coba kita pikirkanlah. Jangan sampai ini kacau gara-gara cuma mimpi, mimpi bulu. Jangan bapander. Ini soal nang penting. Kau soal bapander. Maaf ampun Paduka Sultan. Tolong jangan memikirkan soal mimpi. Ini kerajaannya, jangan umpat bapander. Amun kada tahu lagi kisah, jangan umpat bapander. Nyatakan ini inang lah, hadam lah. Tuh belakang tuh nah. Jua umpat bapander jua, bapander jua. Bapander jua. Timpas nih. Maaf ampun Paduka Sultan. Ulun boleh saran, itu aja. Tolong jangan mikirkan soal bulu-bulu. Ampun maaf Paduka Sultan. Jangan bapander, jar ko. Kalau pina panggal nih. Eh, mecal. Maaf, ampun Paduka Sultan. Anu. Apanya anu? Apa gerang? Ulun ni juara satu bamamai. Imbah itu. Pian panglima perang. Imbah itu. Harus menghargai ulun. Imbah itu. Ulun handak bapander. Bapander siapa? Ambil lawan Paduka. Bapadah ke situ, jangan ke sini. Aku kalau bapander di pagat. Kada inak aku. Dipanggal-panggal. Coba aja dipanggal-panggal aku bapander. Kena bila aja aku dipanggal aku kada ingat. Itu aku kada ingat orangnya. Panggal aja aku bisa kada ingat. Daulat Paduka yang mulia. Itu pang. Ya, Dinda. Pian Nah, dipagat, ulun kada ingat kena dipanggal-panggal. Bisa kada ingat lagi pokoknya udah sidin tuh. Pian pagat pang. Ada yang sumat lah. Tadi lagi bener soal apa? Pian jangan jua terlalu memikirakan mimpi. Barangkali di sidang ini mimpi pian bisa kita terjemahkan kena, bisa kompromi dengan siapa. Tapi pian wajar aja jua mendangarakan rakyat pian bapandir, termasuk inang. Anu. Maaf ampun Paduka Sultan. Ya, Perdana Menteri. Kalau bepandir mimpi, un rasa mimpi ini selalu jadi kenyataan Paduka Sultan. Karena setiap kali ulun bermimpi, manggil urang tuh. Harus sangat. Anu Paduka, kami tadi ke sini lah. Anu, jauh banar perjalanan itu ke sini tuh. Imbah itu ada urang. Minta sapi hanyar, sapi hanyar tuh. Ini nih kami lah mau pander mimpi. Eh, tadi sudah, tadi kada usah gin. Baik kerajaan itu penting, kerajaan. Ampun maaf Paduka Sultan. Ulun nih handak bapandir lawan bini ulun yang masalah mimpi pian Paduka Sultan. Tapi ada urang handak batamu ka kerajaan. Lawas banar urang tuh mahadangi di luar. Setumat Paduka Sultan. Kalau mimpi, un rasa pian pertimbangkan harus dilakukan Paduka Sultan. Karena setiap kali ulun bemimpi, apalagi mimpi bekamih Paduka Sultan, bila ulun bangun pasti basah. Berarti mimpi itu adalah kenyataan Paduka Sultan. Itu ikam. Di luar ada nang mahadangi jar, tamu jar Paduka Sultan. Hah? Di luar mahadangi jar sekali. Suruh. Harapan pertama antara dua juga. Daulat. Silakan Adinda. Kapanjangan musik kami sudah sampai. Sudah mulai. Abah, abah, muha pina tuha pada abah. Mak, ulun kan tuha dalam parut. Mama mengandung ulun bahari 12 tahun, Mak. Apa coba, Mak? Tolonglah yang punya kekuatan lain, jangan. Yang punya kekuatan lain jangan keluarkan malam ini, kami bukan. Kenapa bahari ulun ini pina muncul banar? Aku kada ingat. Ini ading ikam kah? Ading ulun ini, Bah. Dasar boros di muhanya malah. Yang kayak ini aja sudah. Kita nih harus menghadap raja, jangan banyak muntung. Mun urang banyak muntung tu rusak kah, di mana-mana muntung banyak kan. Ulun kan banyak muntungnya. Dua. Beranai. Sudah ke sini pian nah. Inya bila jadi muka lalu. Ini napa nih, ini napa nih? Ini apa? Gasan bepandir, Bah ai. Oh, kira gasan nang baapa tadi. Ini kita handak ke mana gerang, Bah? Handak baapa? Nyata-nyata sudah sampai di kerajaan, betakun pulang dah lapau nih nih. Lamun saran ulun, kita kada usah gin. Jauh-jauh bejalan imbah sampai kada usah. Mulai tadi sudah ulun padahi. bisa bebini aku. Sawat ulun tunjul, pian kaya apa? Nah, mun ditunjul mah am tahu aku. Inya mun kada dijapai kada mau hidup gasnya. Kada usah, kada usah. Daripada mambari supan, ya kalo, Mak? Mama aja madahkan kaya itu, Bah ai, ulun kada yakin jua, Bah ai, kita ka sini. Yakin tu dalam hati, nak ai. Tapi dalam hati ulun tu pian yakin, ulun kada, nah apa yang akan terjadi? Bulik ikam sana mun kada yakin. Ah, iya am, sasat ulun, pian tu teganya ai. Pokoknya bararanai serahkan kepada yang hebat. Ulun yakin ja pang, ulun yakin, ulun yakin, aku yakin. Berani kalau disampur. Ikam ngidam nang apa gerang bahari mana gitu? Ngidam halilipan. Mencium aja pang kada mamakan. Jangan maulah aku cemburu ja. Ya Allah, halilipan dicemburui. Ikam. Aku jangankan halilipan, tiang listrik gin kucemburui. Berani, masuk kita. Ini mana lawangnya gerang nih? Sini, Bang, Bang, sini, Bang. Pinanya kada belawang nih. Bagi belawangnya, nah. Kita kelihatan lain aja. Ini kenapa? Itu abahnya anak. Ya Allah, udah bisi anak ai. Bararanai ha. Kalau udah masuk akan pulang. Nah, kenapa dia mau masuk akan? Iya, abah ulun semalam beranak. Makanya anaknya tuha aja. Kam jaka kada dikira aja, ini kam sudah kau bunuh. Anak. Ini anak. Aku biar anak, biar apa-apa. Apa ikam? Pina rami bapaan. Apa jua ikam? Ini kerajaan, Mang ai. Hah? Kerajaan. Aku tahu ini kerajaan. Kamu tahu kenapa, pian? Kada apa-apa. Pian anak bapak mari. Ini pertanyaan pian berdua ini siapa? Nah. Oke. Siapa abah tuh abahnya? Ranger merah, Ranger habang. Oh, Ranger. Ranger habang, Ranger merah. Kami ini penjaga di sini, Mang ai. Penjaga di sini, kan? Harapan pertama dan kedua. Makasiannya lah. Menjaga di sini aja berdiri ini aja. Ada apa, Mang? Apa? Anu, kayak ini aja sudah. Kami handak menghadap raja. Ayo, ulun handak belapor dulu lah. Kada ada laporan. Masuk, masuk. Handak masuk aja belum laporan. Ini siapa? Pian siapa? Kami handak hadap raja, kada peduli kami ini siapa, pokoknya kami handak ketemu raja. Takun-takun, tahu jaku lapar. Oh, lah. Oh. Kita melapor dulu raja lah. Komandan sidin. Padahakan aku, ngaranku Jumran. Paduka yang mulia. Ya. Aku ngaranku Jumran handak masuk ya. Siapa kada jelas lalu ikam nih? Tamu. Gaji ada lalu. Ada tamu. Tamu. Tamu, iya. Suruh masuk, kenapa dilambat-lambatakan mah? Anu rakyat handak masuk. Iya. Waninya menunjuk lagi udah. Dia masuk, masuk, lu kada mau masuk, lu ini. Masuk. Tadi suruh masuk, mau masuk. Enaknya mah. Masuk. Kita lagi sabar tau lah. Ayang ini. Kemana? Kemana ikam? Ulun ada nang dicari tadi, Bah ai. Hah? Apa bacari? Kita ke sini kada bacari napa-napa. Bapak anak bapak, Bah? Hah? Anak bapak. Barang apa, apa kah? Berani? Oke, Bah ai. Jangan kada mirip jua. Hai, halo. Hai. Ya. Oke. Jadi, jadi ya. Inggih, pian jangan banyak pandir. Inggih, mohon ampun paduka yang mulia. Kami paduka ai. Hei, Mang, Mang, Mang. Sidin tu nah. Aku paduka. Asa kenal lawan sidin ni makanya. Julak Larau. Ini Acil Ahai. Lain lagi. Eh, warung bubuhan main kita ampihan yuk. Padu, eh, pian kan? Udah gini, kolai. Kolai. Kene, kumpul semuanya. Eh, asik. Eh, Julak masuk. Kan sudah, sudah. Sound unda sudah. Inggih. Tuh, ketik alamatnya, kirim ke alamat yang ke sini. Pian siapa? Kada kawa COD, nah kada kawa. Ulun handak mahadap raja, kada handak mengirim barang. Kalau ada paket, kalau di mana? Jadi pian rajanya lah. Kur, ampun maaf, Kur lah. Kami takumpulan, Kur ai. Mohon ampun, Paduka Yang Mulia. Dudukan, dudukan. Ulun duduk jua lah. Hah? Kena ulun ngalih berdiri. Kalalamakan pang jua. Aku gini asam urat jua ngalih banar duduk. Makanya betul. Ulun aja kalau nah. Paduka Yang Mulia. Iya. Ulun Jumran. Jumran. Nggih, ngaran ulun. Ini bini ulun Samanah. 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 Saka kahandak maulah ngaran. Tahu lah, ulun jujur, ulun aja tahu ngaran ulun Samanah. Astagfirullahaladzim. Samanah tuh artinya sama-sama maamanahi. Amin. Terima kasih lagi. Langsung aja Paduka lah. Ulun ni Paduka datang ke sini kada dua tiga talu nang ulun tuntut. Untut, ulun handak padah lawan pian. Ini anak ulun Paduka. Anak ulun ni handak, hah? Usah. Hah? Pian tuh. Bah. Nah, ya kalau ngalih berdiri. Oh, tata. Oh, tata. Abahnya. Jar ulun dangari pang pandiran ulun tuh kada usah. Berdirian aja jurang. Ini urusan aku. Yat, Ma, Abah, Ma. Hah, kalau kau kada maasi lawan Ini jua deh. Ih, kada apa-apa pang, Bah, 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 kada apa-apa pang. Wah, ya, kalau tidak Kada apa-apa pang, Cil ai. Oh, Bacil ai, apa Bacil ai, ikam apa Bacil ai. Tenang aja, Jumani lah. Jumani. Jumani. Kan Abah Jumran, anak Jumani. Ulun pang, Bah, Bah, Bah. Hah? Lanjinya pian, Man. Ngaran ikam kah? Ulun jamban berarti lah. Ulun kulitnya sudah kayak ini. Ikam aku harus sambat ngaran nih. Nih, kada kau mengarani ikam ngalih. No name, no name. Bediam! Aku lah pelapor. Jadi Paduka Yang Mulia, kenapa pian pina menguat Paduka? Iya, kenapa? Ulun bepandir. Nggih, nggih, nggih. Hargai ulun Paduka. Nggih, nggih. Berapa, berapa, berapa? Ulun ni Duit kah? Ada. Kita hargai. Harganya berapa? Tahu. Berapa? Padah bujur-bujur. Nah, lalu apaan kita sudah dilakukan, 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 Mai. Sidin lagi modelnya tuh bingung melihat kita ya kalau. Oh, inggih. Banyak. Jadi Paduka ai, ini pian handak mendengar kada? Apa, apa, apa? Anak ulun nih Paduka ai. Ya. Handak ulun lamarakan lawan putri pian. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, sidin. Apa? Hah? Apa? Hah? Di mana? Di sana, Mang. Di sana, Mang. Di sana, Mang. Di sana, Mang. Maksudnya, maksudnya nang di tadi apa? Kada lu bahasa. Apa gerak? Musiknya takajutnya kada rami. Anak ulun ini mau jua ini lah. Paman potong honor lah. Ulun handak melapar, melapar ya Allah. Ngaran belum makan lalu pian lah makan makan. Handak melamarakan anak ulun gasan putri pian Paduka. Anak ikam lawan putri. Ih, anak ikam ini, ini kah, ini tuh. Ini. Ini. Lawan. Kada mungkin anak ulun itu. Badiri nak, badiri nak. Lawan putri. Ini Om Jin. Lawan putri Paduka. Hah? Ada banyu kah? Tepung asi pang. Tepung asi. Halo, buka. Kada, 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 kada. Hadang dulu, hadang ini dulu. Kerajaan. Panglima Perang, hadang dulu. Karena Paduka lagi memikirakan mimpi sidin, jadi sidin kurang konsentrasi untuk menghadapi apapun dari rakyatnya. Inggih, ulun mengerti. Jadi, asa puting aja dulu, nak melamarakan anak ulun, jangan macam-macam. Hadang, kami takuni dulu, karena sidin ini lagi pecah pikiran sidin ini kemana-mana. Oh, iya. Pasti sidin sudah kada kawa sebujur. Ini raja bangsawan, ini urang kampret. Lawan nih, Mak, lawan nih, Mak. Lawan, Mak. Lawan, Mak. Ah, jangan, jangan. Siapa nih, Mak? Mau belah nih, mau belah nih. Sini kan, menikah. Sini lah. Sini. Eh, jangan bakal lagi, Bang. Sarik-sarik aja tapi jangan baparak-parak. Kada imbang bubuhan urang jabah. Ini urang bangsawan, putri. Nah, ini urang jabah. Eh, paman, paman, sini nyawa. Kalau ini. Ah, sidin naya ulun kada manjapai mengikuti itunya aja. Pian biar nang kaya apa, kami ini manusia jua. Jangan pian pina hina kaya itu. Eh, itu bisi mata kalo. Bisi dong lo. Abahnya ulun dipadahakan lawan bisi mata. Ulun jaka, ulun jaka melawani. Tapi bisi mata, bisi dong. Jangan macam-macam, ini kerajaan. Ini kerajaan. Panglima Perang. Tahu lah aku. Panglima Perang. Hati-hati pedang pian kalau kena paduka, mundur-mundur tadi. Paduka sudah gagaringan. Ini gitu aja ulun pina jawaban pian aja. Nah, apa anak ulun itu aja. Kami ini manusia, anak dikawinakan anak pian manusia jua. Ada ulun memandiri paduka lah, bagamatan kaya itu. Buhan pian jangan basoalan, apalagi panglima perang, kasihan rakyat kita. Daulat Permaisuri. Ikam nak, handaklah nak, yang mana anak pian yang handak? Mun ikam nyata ditolak. Bah, yakin lah ini, Bah. Bawa pang ke sini melihat lebih dekat. Sini, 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 sini lah. Nah, sidin ni paduka ai handak maminang anak kita, handak melamar anak sidin tu siapa ngarannya tadi? Jamani. Jamani. Jamani pulang. Tadi siapa ya kalau aku kan diingatan. Tadi Jumaen. Jumaen. Jumaen ngarannya. Ya, Jamani. Eh, Jumaen. Tadi Salmani. Banyaknya pang ngaran ulun. Nah, ini anak ulun paduka. Jadi anak sidin tu handak dikawinakan lawan anak kita. Panglihatan ulun bungas pang. Tahu am anak kita putri. Paduka yang mulia, meskipun itu bungas, tapi tetap ini kerajaan jaga marwah dan darjah kerajaan. Benarkan ayahanda wazir. Ada benar sekali, Nah. Panglima. Ayahanda benar. Nah. Ada Om Jin. Ini. Abah Jin ini anak jin ini. Abah Jin. Anak kasih kisi. Jadi tolonglah, mohon maaf Paduka Sultan, jaga marwah derajat. Kadang pian ini nang handak ulun kawinakan anak ulun apa pian nang pina kasasahangan. Tapi aku sebagai seorang penjaga keamanan panglima perang di kerajaan ini wajib jaga keamanan kerajaan, jangan sampai ada nang memasuki. Ulun lain maling. Bujur, kami lain maling. Tapi merusak marwah derajat. Halo, halo. Sore, sore, sore. Mulyadi. Aku menari, menari, menari. Aku menari. Panglima Perang, minggir dulu. Doret. Sini kami tangan, tangan pang nih, tangan pang. Mana? Ada buting apa? Kenapa pulang si Inang? Kada terima kaya ini. Diapai pian oleh laki pian? Laki ulun jahat banar. Apa jahatnya tolong padahkan. Inya mengenang masa lalu. Apa jar? Soal apa? Ini sekalinya. Lah, lalu ditarik pulang ke sini. Ke sini dulu pian. Ulun kada tarima. Pian tahu lah paduka. Ini mantannya paduka ai. Hah? Mulai tadi Mantan? Hujan bilang. Mantan tuh manusia bekantan. Lain itu Paduka Sultan. Sudah, sudah. Maaf ampun Paduka Sultan. Masalah mantan permantanan kaina dulu. Jangan bakalahian anakku. Biar kaya ini anakku tetap sayang aku duinya. Sudah umanya. Itu masa laluku aja. Jangan maambil laki urang. Anak kawinnya wahini bepadah. Sudah, sana. Masalah mantan mantan kaina. Aja. Amang Jumran. Nggih. Jumran kok? Jumran. Lain Jamran lain. Lain Jumran. Oh, Jamran Tahir ngaran. Lain. Kada DR-nya bahaya banar. Paman Jumran. Nggih. Walaupun ulun kada tapi konsen, tapi tadi ulun menelaah aja apa kehendak pian di sini. Cuman ulun minta waktu. Jadi amun kawa bubuhan pian bulik aja dulu. Karena ada sesuatu nang handak kami pecahkan bersama-sama di kerajaan ini. Oh gampang, ulun dapat memecahkan kawa aja jua. Apa nang Kami gana membawa jin. Kawa nyawa macah drum. Rencana kami carikan tukul kah? Ini permasalahan intern kerajaan. Jadi kadada masalah, bukan kada menghargai masyarakat aku. Kalau itu paduka ai, kami bulikan aja apa jar pian. Karena ini masalah intern kami jua. Jadi kami aja, aja kami bulik. Wah, harat abah ulun. Hadang dulu. Tapi jangan ambil laki urang. Balum ulun ambil. Siapa Dinda? Kita takuni ke mana bubuhan sidin ni bulik. Barang aja ulun bulik ke mana kah, ke mana kah, jangan tanyakan seperti itu paduka ai. Di mana? Rumah kami, rumah kami jua ai, rumah urang. Maksudnya di mana? Hah? Kecamatan mana, kabupaten mana? Kada usah batakun gin pian paduka ai, kami bulikan aja sudah. Ai pian maraju kah? Aja deh, Pak. Kasih, Ulun maraju tu kada pang paduka ai, tapi hati nang kada nyaman. Kada mungkin jua pian ka situ. Jadi kada usah gin. Kada, maksudku nih kami ini lagi ada masalah di dalam sini. Inggih, kami belum see you goodbye, Paduka. Assalamualaikum. Ini jalan, ini jalan mana bulik kita nih? Bentar nih. Kenapa? Ini mama, mama, bajalan nang berdua ini pulang. Kami bulik. Seluruh staf kerajaan, kita sudah tahu tadi ada masyarakat, aku kada konsen, kada terlayani lagi akhirnya dari itu. Ya cuman itu kaina lah urusan kaina. Cuman ini nang menjadi permasalahan karena kalau menurut Ayahanda Wajir dan seluruh aparat tadi kan aku disuruh konsen aja nih, beta disuruh konsen untuk memimpin kerajaan. Cuma dengan adanya mimpi-mimpi nang selalu menghantui tadi itu, nah ini kada konsen. Jadi nang kaya ini aja sudah, kita sama-sama mencari Kampung Buluh itu. Daulat Paduka Sultan. Mungkin itu petunjuk di mimpi itu. Siapa tahu ada apa, ada sesuatu atau apa, kita harus cari Kampung Buluh. Siap Paduka Sultan, lebih cepat lebih baik Paduka Sultan. Baik, terima kasih seluruh aparat kerajaan. Kalau kaya itu, sidang kerajaan Banjaran Sari beta nyatakan ditutup. Hormat ulun. Bah, bah. Mengajar sangar sidin ni. Iya, waktu ganal, badannya besar, otaknya kecil. Kalau mau, oh, bestie, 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 bestie. Menyesal banar ulun melahirakan, ulun melahirakan jar. Ulun menyesal ulun bisi anak begini, ya Allah. Hai. Ya Allah, sudah. Jangan dihalat. Kenapa pulang? Malah siapa? Ayo, ah. Bah, bah, bah. Ayo, ah. Bah, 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 bah. Bah, bah, bah. Orangnya masalah nang tadi nah, nang kaya apa, Bah? Berani aku nang bakalahi. Abahnya ni kada usah, kenapa pian maka pian nang bakalahi? Biar ja pemanasan, Mai. Tarzan. Tarzan lah. Eh, tarusakan ja. Ronde berapa? Ronde kedua. Weh, abah unda melawan inya nih, hei. Sini, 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 sini. Weh, ikam kira aku kada wani kah? Itu sama menyuruh abah mati, bungul ai. Eh, sasadangnya abah tuha sudah, suruh bakalahi lah. Ingkuti, ingkuti. Kada wani, kada wani. Jangan disambur, ulun takut. Kada, kada. Kada. Sini, pacul, pacul, pacul. Oh, abah jadi apai anak? Ya Allah, astagfirullahaladzim, pian nih. Sudah, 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 sudah. Menyesal aku melahirakan ikam ni, tahu lah. Kenapa maka pian nang menyesal melahirakan? Sudah. Sudah, nah, jangan lawan abah. Kada kawa lagi ulun lawan inya nih. Kalau ada nang handak, ambil aja lah, ulun kada sanggup memelihara. Hus, kada boleh lawan kaya itu lawan anak. Lakasi, apa tadi nang handak dipandirakan? Sudah, kalau urusan bebinian jangan bakakalahian. Mun handak, ya, nang kaya itu nah, nah. Kada marabutakan ulun ja bakalahi. Musti muha nini lah. Jangan bakalahi. Duduk situ, dudukan, dudukan. Duduk, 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 duduk. Ah! Nyanyuk abah ni lah. Di bawah. Kada tahu dah kuitan ni mau ketulahan ini lah. Mulai lahir katulahan belum pian. Nah, ya Allah. Oh, nak, ya Allah, sadangi kelakuan pian, beiman. Ya Allah. No jundanya nah. Aduh, siapa ngaran ulun? Ulun kada ingat lagi ngaran ulun siapa. Jangan ingatakan ngaran aku, jangan ingat ngaran ikam. Sabar, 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 sabar. Aku tuh hadang lah. Urusan kita nang ke kerajaan tuh jangan langsung diputusakan bahwa sidin menolak, jangan. Karena aku yakin raja tuh kalau ada bapandir aja itu aja. Abahnya, pian tuh ya Allah, mulai dari kita datang tadi ke sana sudah kelihatan muha sidin tuh kaya apa. Nyatai kelihatan muha sidin, mun muha sidin udah kelihatan, kaya apa kita betamu? Maksud ulun tuh dari raut wajah sidin, nah bahasa Indonesia ulun, dari wajah sidin tuh nah ketahuan sidin tuh menerima kita kah kada. Pian sadar diri pang kita nih sia. Takuni nah bubuhan kakanakan nih, kaya apa kita yakin aja kalau diterima ya kalo? Yakin aja, terus pantang mundur. Ini akhirnya ulun berdua aja nang kada yakin lah. Pokoknya anak kita nih harus kawin lawan tuan putri. Tapi abahnya, posisi kita tuh sebagai rakyat jelata, sidin tuh tuan putri, nang kaya kita handak maambil bulan. Sama aja, rakyat jelata kah tuan putri kawin dua rakyat jelata, yang ngitu-ngitu jua nang dituju. Nah, mama ni yakin pang, Ma. Maksudnya Tapi, tuh Bah, Akbar, takbir, Allah, Allah. Datang raja tadi itu tuh sudah sebuah penolakan menurut ulun. Nah, bujur itu. Iya kalo, Ma? Inggih, anak pian handak pian kawinakan ja inya kada yakin. Walaupun sebujurnya ulun handak. Amun anak kita, Nah. Amun anak kita kada yakin, aku nang kawin. Pian mana? Ulun dikemanakan pian kawin lawan putri? Amun ikam tuh kan, anu. Jangan pina macam-macam. Boh lah, hai. Boh. Pada nang anu banar. Pian tuh gancang banar menunjul. Ih, abah ni supan ulun. Nah, memaraki ulun pulang. Hujan lagi. Muha nyawa. Jaka abah kada belanji-lanji, kada hadir nyawa. Duduk, duduk, duduk aja kita. Biar nang kaini, nyawa tuh tetap ai anaknya. Pokoknya ikam berataan lah. Yakin-yakin aja bahwa kita cagar bapangantenan, itu aja intinya. Yakin? Munnya kada anakku, aku nang kawin, itu aja. Lihat ya, Mak, kaya apa nih, Mak? Aduh, ulun bingung dah, Mak. Tapi aku kaya kada tuh kisahnya ja umanya, aku tuh cinta tuh setengah mati lawan ikam. Setengahnya aja, Bah. Setengahnya aja. Amun mati 100% kaya apa? Setengahnya aja kita tuh nang mati, sisanya hidup. Eh, yang mana? Kenapa? Eh, urang tuh takun aja lah. Medai ini ketuju maambil laki urang ini lah. Astagfirullahaladzim. Itu mantan pacar ulun mulai PAUD. Mulai PAUD. Allahu Akbar. Mulai PAUD sampai TKB lawan hadam tuh untung kada jadi, jangan tidur jadi inang. Jangan tidur jadi inang apa? Kada kawa pandir lagi udah muha nyawa ai. Eh, pokoknya tenang. Urusan itu urusanku. Kalau misalnya anak kita ini kada kawin-kawin jua. Ah, jangan kada kawin-kawin. Inya tuh kada kawin lawan si Tuan Putri haja, lawan nang lain bulih. Jangan. Aku handaknya dua Tuan Putri itu aja titik. Ya Allah, abahnya, jodoh tuh di tangan Allah. Nah, itu pang maksudnya, Mak ai, amun jodoh di tangan Allah, yakin, yakin. Kadang, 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 kadang. Tapi lamunnya. Kadang beranai, beranai, beranai. Eh, inggih, beranai ulun. Beranai. Pinanya ada sesuatu dan lain hal di luar. Lihati pang. Eh, kakawananku, lihatiakan pang di luar tuh. Lihati, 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 pina. Bagemet, bagemet. Salah jingok. Raja babulik. Aduh, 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 aduh. Maaf ampun, Paduka Sultan. Amun nang kaya ini kita sudah tasasat. Baik. Saya jauh banar sudah, kita berjalan kada dapat-dapat aja Kampung Buluh. Inya Kampung Buluh pang, Paduka Sultan ai. Hah? Jaka kampung yang lain dapat ulun. Buluh. Buluh. Maaf ampun, Paduka Sultan. Sudah ulun cari di Google Map kadada. Kadada jua. Ada aja. Di aplikasi lain, Bang? Sama aja. MiChat kah atau apa? Salah, salah. Kan cari sekitar kan? Open BO. Itu open BO lain. Tahu banar Imak lah. Paduka Sultan. Kada mengira ulun pian main MiChat. Kurang aja kah lagi, Paduka Sultan. Kadanya kaya itu, aku ini kan. Ini yang salah, Paduka ai. Itu kan pengetahuan. Nah. Oh. Jadi kawa memadahkan bahwa ini kada baik, ini baik. Hah. Yang positifnya diambil, yang negatif dibuang. Maaf ampun, Permaisuri. Ulun kira ulun aja main MiChat, sekalinya Paduka Sultan iya jua. Nyaman kalau beisi bini nang kaya ini, pengertian. Nyaman dibunguli. Baik kita bemalam gin, Paduka Sultan ai. Ini ada kampung di muka. Ada gubuk derita, oh, gubuk derita jar. Kada baik. Ada rumah nah. Rumah kada baik lalu pang, Paduka Sultan ai. Kada apa-apa. Yang penting kawa kita beristirahat gasan malam ini barang. Iya. Nah, bila masuk kan. Bau-baunya bau ganjir jua pang di dalam, Paduka Sultan ai. Ayo ja kita lihati dulu, Paduka. Mana Harapan, amankan keadaan. Sultan, lebih baik kita suruh Harapan dulu memeriksa. Nah, Harapan. Ini handak duduk nih Harapan seikung nih. Ampun, Pak. Ulun, Pak. Dulu, Pak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ah, Mang. Mang, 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 Mang. Pian kah? Sidin nang tadi apanya? Hah? Tolak. Nang sidin di muhara lawang tadi. Di sini aku penjaganya. Terus aman. Paduka Sultan mendatangi pian. Paduka Sultan kemari. Hah? Mang, diterima, Mang. Diterima. Apa jar kok? Kada, bah, itu kada yakin. Yakin, yakin, yakin. Yakin, cuy. Nak, nak, nak. Ini Paduka Sultan keuyuhan, jadi handak beadah di sini. Suruh masuk sini. Mau orang pian terima. Oh, siapa aja aku terima, aku ini manusia biasa. Terima kasih. Tenang berataan. Diterima, Mang. Kenapa, Harapan? Suruh sini masukkan. Alhamdulillah. Eh, bejauh, bejauh, bejauh. Anu, Paduka Sultan nak beduduk. Malam ini kita kawa istirahat. Inggih, Paduka Sultan. Di MiChat kada pang di sini, Paduka Sultan ai. Ah, sudah, jangan MiChat-MiChat lagi. Ke sini abahnya. How? Jumran, Amang Jumran. Jumran bin Sam'ani. Jadi ini rumah pian? Ini rumah ulun, jadi mun pian nang langsung aja atur aja harinya wayah apa. Ah, bujur. Bujur, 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 bujur. Bulan apa? Bulan apa? Kayak itu nah. Handak langsung kah salajur? Kain, kain, kain. Bah. Tapi kada yakin jua. Lamun sidin sudah datang ke sini tuh, yakin mama. Hadang dulu, latupan cabe. Hah? Dangarakan dulu. Lain latupan cabe, lain ini dumduman. Batas ganal. Maai, apa tadi ujar pian, Paman Wajir? Nah, ini dangarakan dulu. Nggih. Kedatangan kami ini baapa? Handak. Nah, nang tahu tuh pian, pian baapa kemari. Nah, makanya itu jangan pian melatup-latup-latup. Tapi kami tuh yakin bahwa bilanya pian sudah ke sini, itu artinya pian tuh ada lamaran kami. Nah. Astagfirullahaladzim. Hadang dahulu lah. Paduka Sultan, silakan dijelaskan. Silakan, Paduka, pian bepandir. Anu, duduk dulu kah sidin, kalu pina kauyuhan. Oh, ke situ pian. Ini kada apa-apa nih? Kada apa-apa. Ya lah, kami permisi lah. Seadanya lah. Oke. Duduk, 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 duduk. Jangan tapi beduduk banar pian, kursinya jabuk pada holon. Nang ngaran urang desa tuh kaitu pang. Coba kalau kita. Nang lain dudukan tenang nah ya, kalau jangkau pasti diterima. Bujur tuh. Pian ke situ. Yo, yo, sini. Maraga ini rumah ulun. Duduk, duduk. Di situ aja sidin tuh nah. Mang, mang, mang. Kenapa itu kena, kena? Anak kasih tuh nah. Mang, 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 Kenapa harus ke atas yuk pian yuk? Nini je uma ai nini heh. Tahu dibasa lalu. BLT, BLT, BLT. Udah jauhan. Udah kentong ke sana. Ya, ya, ya. Amang, Mang. Jadi? Paduka handak bapandir lah. Tolong didangarakan dulu. Pian jangan talalu parak lawan anak ulun. Cil, Amang Cil, Cil, Amang Cil. Iya, tuh, abahnya. Bukan masalah baparak, ulun kan tapi mendangar, makanya baparak. Amun kaitu di situ haja pian baparaknya, kada usah sarana-rana baparak, Tuan Putri. Di sini aja nah, sama hirangnya kita. Jangan, bah, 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 jangan. Buhan pian badua ni kada hirang. Apa? Putih. Wah, putih tuha. Kelewatan putih. Nggih, Paduka. Apa gerang, Paduka? Jadi, maksud jadi ai. Jadi apa nih? Jadi ai. Prok, prok, prok. Iya. Jadi kayak ini. Nggih. Maksud kedatangan kami ke kampung sini, ini kami sasat sebujurnya. Handak kemana pian? Kami ini handak mencari Kampung Buluh. Ai. Kenapa jadi sasat nih? Kada dapat. Ini Panglima Perang sudah mencari lewat aplikasi MyChat apa-apa, kan tadi kada dapat. Pian kada sasat, Paduka ai. Hah? Maksudnya? Pian ni pas sudah. Hah? Di Kampung Buluh. Rumah ulun ni di Kampung Buluh. Tapi siapa sasat? Bujur-bujur. Babujur tahu lah. Ya, ulun ni kada, Ma ai, ulun ni kada. Ada dua tiga kali nang bakaramput tuh. Bakaramput jadinya. Itu ngarannya pian berdusta abahnya ai. Hadang dulu, hadang dulu. Apa lah hai sidin nih? Apa, Dinda? Ada. Keselamatan. Ada makanannya aja lagi. Amang, maka semalam ulun batakun. Pian buliknya ke mana? Kada pian jawab. Ulun handak tahu Kampung Buluh tu di mana. Ulun kuciwa pang semalam tu, itu aja ulun. Kecewa. Sakit hati. Amun kecewa nyaman. Amun kecewa? Gua kan nggak, aku ada. Biasanya kalau kita bertiga tuh gambar. Kasih gambar, kasih gambar. Syukur, syukur. Ini, Ji, ini, Ji. Mulai, Ji. Jangan empat main lah. Panglima Perang, itu pedang pian kalau tercucuk. Jangan asal foto aja, langsung dibasuhakan. Apa tadi masalah pasangan apa itu tadi, Dok? Ini, ini, kecewa. Munnya kecewa kan ngalih. Kecewa nyaman. Ingatlah ikam tu bentuknya. Itu kan dari ikam, cuman rasanya yang lebih, oh. Ulun mula datang ke wadah pian ni bari muar banar. Pian siapa gerang pian ni? Hah? Pian siapa? Aneh. Tadi tuh kami sudah batakun di muka. Iya. Bubuhan ini merasa ini kampung apa? Ini kampung apa nyambat? Kampung apa tadi itu? Ini Kampung Buluh. Ini kisahnya kan. Lain. Lain itu. Lain. Ini dulu memang ngarannya Kampung Buluh. Cuman karena buluh tuh kan bulat gitu lah. Ya. Banyak nang tatak-tatak gitu. Jadinya paring, ulun ganti ngarannya di Kampung Paring. Nah, itu, nah, itu tadi tuh. Paring, Kampung Paring, jar. Paring. Iya, itu ya Kampung Buluh. Oh, jadi buluh asal jadi. Nah, ini permasalahannya jadi. Supan aku sebagai pihak kerajaan. Kenapa sampai wilayah kita aja kada tahu ngarannya berganti? Nang kaya nang gubernur di sana aja kada tahu ngaran daerah. Itu salah ulun, Paduka. Ada yang mendengar itu. Kada umpat, ah. Itu Paduka. Salah ulun. Ulun ini ulun siapa nang mengganti, cuman orang-orang banyak nang kada tahu ulun nang menggantinya, Paduka. Oh, pantas saja kami mencari ke mana-mana, kampung mana, kampung berputar. Apa pian mencari-cari Kampung Pulo? Itu, nah, aku ini makanya waktu bubuhan pian datang ke kerajaan, ulun kada terlalu menghirani karena tepikiran mimpi nang selama Mimpi. Kenapa lah pian aku ya? Apa masalahnya abahnya? Paduka, Paduka, pian di sini aja Paduka ai, supaya jangan suling. Jangan telinga pian sakit. Ulun. Ada pakai suling nggak tadi? Kada ulun tadi, Pak. Sunyi. Mimpi kalau pian kalau. Ya. Nah itu Paduka ai. Apanya? Itu ada kaitannya kenapa ulun melamar anak pian. Terus apa kayaknya? Kalu ai pina kocak banar. Itu kenapa anak ulun, ulun lamarakan lawan anak pian tuh ada kaitannya lawan mimpi, karena ulun sudah tahu mimpi pian. Nah, Paduka. Karena ulun tuh mimpi jua, Paduka ai. Dalam mimpi ulun tuh, ulun bamimpi pian tamimpi. Oh, kayak apa? Kayak apa tuh abahnya? Bapaknya. Bukan dua kah? Masyarakat kecil tuh jangan dianggap remeh. Ulun mimpi, pian bamimpi. Pasti mimpi pian tuh kesaksian lawan Kampung Buluh, ya. Nah. Nah, bujur lah. Pas banar. Nah. Itu kaitannya, Paduka ai. Kenapa pian meneror mimpi ulun? Ulun meneror, Paduka. Bahigaan lo. Abahnya, jangan tapi mundur-mundur pian. Pian ke mana? Ma, lihat abah, Ma. Ma, abah, Ma. Oh, abahnya. Kada salah anak pian duduk di situ sih. Bakisah tuh ke situ nah. Kenapa jadi pian bakisah di sini, mata-mata urang bungas berataan lalu urang kada diherani. Masih bulikan. Kita kada jadi, kita kada jadi melamarakan anak kita. Daripada pian kena macam-macam. Bulikan kita, bulikan. Bulikan. Kita di rumah kita kan nih? Di rumah kita. Makanya pian tuh jangan pina macam-macam abahnya ai, uma ai, kasihani pang ulun nih. Aku tuh kada masalah baparak kada, ini tuh rakyat jua, kita rakyat jua baparak kada apa-apa. Tapi inya bungas pada ulun. Eh, itu nasib ikam. Amang, Mang. Nah, kita bulikakan ke mimpi Paduka tadi. Nah, itu Paduka. Nah, itu tadi pian bujur. Jadi mimpi nang pian kisahkan itu persis banar mimpi nang selama 40, 41 hari ini. Jadi pian 41 hari bamimpi? Bujur. Ulun 51, Paduka ai. Masya Allah. 10 hari tadahulu. Makanya. Bujur aja Paduka ai. Kalau aparat kerajaan itu 41. Karena inya rakyat boleh berlebih 51. Jadi itu kaitannya lawan pusaka kerajaan, Paduka ai. Jadi masalah kesaksian itu sampian tahu. Siapa nang kada tahu, Paduka? Wow. Apa, apa, apa? Oh, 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 Paduka Raja. Sebelum pian uliki paman, nah jangan dibawa laki ulun ke situ pulang. Aku kada baparak dua nitu. Ke sana pulang pian. Aku kada apa-apa pang. Takutan membawa ke situ kalau HP urang lah hilang. Apa, Paduka? Apa? Takwil mimpi itu tuh apa? Takwil itu apa, Paduka? Itu ada Paduka. Tak, takwil, tak, takwil. Nah, kayak ini, Paduka. Itu kaitannya lawan pusaka kerajaan, Paduka. Ini pemegang rahasia itu, Paduka. Hari ini kesaksiannya, Paduka ai. Kenapa jadi ulun melamar? Karena malam ini malam purnama, bulan purnama, Paduka ai. Nah, ya kalau Purnamanya tertutup. Full moon, full moon. Malam purnama pas ada bintang timur nang timbul, Paduka. Jadi mau memberi pulang. Ulun memberi gratis, Paduka. Woi, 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 woi. Ma, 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 apa, Ma? Ma, Ma, apa? Ah, kenapa pulang pian ke situ? Pian, ya Allah, mata-mata ulun kada melihat lalu aja. Deh, beduduk di sana pang, ujung-ujung parak musola situ nah. Jadi tajauh jua situ nang i. Aku kada kawa takajut lalu baparak babinian. Itu kan biasa. Ulun ni babinian jua abahnya ai. Kenapa pian kada baparak ke ulun? Ikam kada kalawasan sudah dua aku. Aja mas ayam sama. Tap, tap, tap. Sidin ai menimang. Lamak-lamak. Lajui lakasi. Apa pindah kayak ini? Ini baru kalah. Nah, pas Paduka ai. Kenapa? Sidin datang, sidin datang. Angah lawan ungah. Kenapa lah, Ibu? Julak, angah. Maksud angah lawan julak. Angah. Sini, Pak. Julak. Angah. Julak. Angah. Aku angah, ikam julak. Iya. Antoy. Julak, Antoy. Julak. Antoy. Cipuy. Oh, kira gue julak Antoy, julak Antoy ya, lalu Antoy, Antoy. Jangan sekali-kali menyambat aku Antoy itu sekali aja lah. Iya. Bila kedua kali, iya. Antoy. Antoy, Antoy. Kalau si tadi kan julak anu, kalau julak. Julak apoy. Julak cipuy. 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 Nah, itu makan boleh rancak cipuy, cipuy, nanti. Tapi hari ini harus kami sampaikan. Jangan. Kita harus, kita sepakat kalau tadi harus kita sampaikan. Pokoknya jangan. Kenapa jangan? Jangan kada. Oh, kayak itu. Sampaikan. Sampaikan. Pian jangan bawa, jangan bawa, jangan bawa. Ini ada raja nang ke rumah ulun. Ay. Tuh sidin nah, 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 nah sidin. Pinandu lah pian. Mun dia aja minta girap-girapan pakaian sidin lah. Inggih, ulun ada lah, ini lah. Ada sedikit lah, nah, nah. Eh, pun. Tapi jangan khawatir. Inggih. Aku ini bekas pejabat kerajaan juga. Oh, tahu. Tapi 5 tahun, 50 tahun yang lalu. Mak, kasih matian pian lah. Terus banar. Kita ini sabujurannya kambar siam. Oh iya kah? Jar urang. Iya. Padahal kita ini kambar haruan. Zaman dahulu. Iya. Kambar papuyu sebenarnya pian. Kambar sapat. Kambar. Apa-apa gerang ini datang pulu ulun mengisahkan nang itu nang pusaka kerajaan ngahai. Nah, ini. Ungkai. Ungkai kah? Tampaiakan. Bagus. Sampaiakan. Ikam nya punya nyaring. Aku punya ini memang. Aku dasar nang kaya itu. Oh, iya. Bapander mun urang manyarik. Padahal itu menyampaiakan. Aku ni kata ikam nih. Jangan tahu nyarik ya. Ayo, coba. Mohon ampun paduka yang mulia, pian pahami aja. Inya model kaya bakakarasan mah nyaringnya. Ini sama kia tuli. Oleh lah. Anu, maklum aja pian lah. Inggih. Aja. Jadi pian baapa gerang? Kenapa pian maka umpat jua bakuciak? Saya mendangar sidin 50 tahun sudah pensiun. Mendangar kah? Aja sudah. Jadi sudah saatnya kami nang tua-tua ni akan menyampaikan suatu nang dipegang oleh kerajaan bahari. Nah, itu pusaka tadi ulun kisahkan juga lawan sidin. Ah, kenapa jadi sama nih? Model chemistry-nya tuh adalah. Oh. Kada tahu chemistry kayak kan? Chemistry itu kan itu kalau yang roti itu yang Kismis, anaknya ya Allah. Teris, teris. Iya. Nah, terus malah madahkan dua paduka. Madahkan nah. Nah, itu paduka. Pemegang pusakanya itu sidin nang berdua tuh 50 tahun sudah sidin pensiun. Ini pusaka apa ini? Nah, itu nang kesaksian. Pusaka itu paduka. Itu kawa dibuka pas malam bulan purnama ada bintang timur. Itu yang pertama. Jadi makna dari kesaksian itu pusaka itu tadi kah? Harus dibuka. Dan yang kedua, anak ulun tuh harus pian terima dulu. Hanyar kawa dibuka. Perdana Menteri. Nah, Perdana Menteri. Apa? Daulat Paduka Sultan, ulun lagi lawan wajir. Oh, wajir tas itu. Hubannya banyak banar Paduka Sultan. Itu lain huban, keracunan sampo. Itu harus diterima dulu, hanyar kawa itu dibuka paduka ai. Bujur aja kah harus diterima kan kaya apa? Maaf ampun Paduka Sultan. Amun kada menerima nih nah, kami bulikan. Jangan, jangan, jangan. Bulak kah kita bulak kah? Jangan, jangan, jangan. Wah, wah. Harus siapa? Jangan, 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 jangan. Harus hari ini jadi pas bulan purnama itu sudah perjanjian. Ini tinggal menunggu kesepakatan. Kadang lo soal pedoman dan nilai-nilai luhur nih Jangan dikaitakan dengan nang lain-lain. Harus murni. Ikam tadi memadahkan harus syaratnya kawin. Itu urusan belakangan. Tapi ini sudah perjanjian, kawan. Nggih. Pokoknya jangan, jangan diungkai. Jangan diungkai. Jangan kada, jangan. Oh, jangan kada. Ya, terima kada munnya kada kada jadi. Kaya apa, Perdana Menteri? Ulun rasa harus pertimbangan Permaisuri lawan Tuan Putri pang, Paduka Sultan. Tapi tadi ulun lihat dari kejauhan lawan wajir kerajaan tadi, Paduka Sultan. Tuan Putri ini ada sirat mata jua langsung ke pemuda ini, Paduka Sultan. Kalau pina umanya tahu, Paduka Sultan. Bujur sekali, Kanda. Kaya apa, Adinda? Ulun mulai semalam sudah kaya punya wangsit jua. Kada papa kalau inya kita terima. Kita dari rakyat jua, mereka rakyat. Jadi kalau bersatu, apalagi ini tadi dipadahakannya Amang tadi kan persyaratan. Nah, beta itu kada masalah jaba kah, atau pejabat kah, atau apa kah. Kalau memang jodoh, kada papa. Cuman beta ni takutan apakah ini akal-akalan Paman Jumran aja handak mangawinakan anak. Paduka ai. Amun pian handak tahu pusakanya, terima aja, kada papa. Cuma mungkin, Paduka ai, kita takuni dulu keduanya. Di sana tadi yang melamar semalam tuh pasti mau. Nah, anak kita nih pina lelek-lelek jua kaya keladi tuh, sadang gatalnya. Ya, mulai tadi ulun rasa dilelekinya tarus, makanya. Kenapa maka pian lah hanya ih, kada kawa jauh sedikit, kada unda ini lalu haja. Jadi kita takuni anak kita, Kanda lah. Takuni, Adinda ai. Sini, Nak. Nah, kaya apa, Nak? Ikam handaklah lawan nang itu? Siapa tadi ngarannya? Tahu kada ingat lagi. Jumain. Jumain, Paduka Sultan. Jumain ya, Nak ai. Nah, kalau kayak itu, sampaikan aja lewat ikam berdua. Ganti-ganti ngaran. Sampaikan aja ikam. Bujurnya handak kada? Hadang dulu lah. Ayo, ini nak bujuk-bujukan dulu. Oh, boleh. Pang lah, pang lah. Putri itu nih sekomplek kan aku tuh. Permaisuri tuh. Komplek mana? Griya Permata kah Perumnas? Perumnas Kayutangi. Perumnas Kayutangi. Blok 5. Asa kenal. Inggih, pian tadahulu pensiun, ulun balum. Nah, jadi kena ulun menyusul pian jua, 50 tahun pensiun. Sebelum kita buka, kita lihat inya kayak apa gerang. Kalau itu kita buka rahasianya. Oh, itu ah, ya. Tetangga sekalinya lah. Kayak apa bahari jua. Paduka Sultan, ulun mohon izin. Silakan, Jumain. Ayo, lakasi ja. Adingku sayang, adingku sayang, nang bungas langkar, adingku sayang. Hei! Aduhai sayang, hanya Hei! Pantun nang abah lajari tadi. Sampaiakan. Gugup ulun abahnya nah. Apa anak kawin gugup? Bungas banar, anak raja. Lakasi ja. Sampaiakan jar abah tadi. Hadang dulu. Jangan sembarangan duduk. Ading, bolehlah ulun bapantun? Boleh, Kakak. Ada malati mangambang kapas. Kacuali pian mati, ding ai, badan pian hanyar ulun lapas. Aduh ai sayang. Bunda. Bunda sayang. Siapa, nak? Luar biasa. Nah, aja. Itu artinya, Paduka ai, anak pian menerima sudah. Aja, mana tadi? Ampun maaf, ampun maaf. Wah, ini inang, anak inang, ada ulang. Biar aja merayakan. Ulun gin kada handak jatuh. Siapa? Eh, Sulina. Sulina, sini kam. Sulina pulang, Sulina. Iya, ini ngarannya aku macam-macam, Sulina. Suci, siapa, siapa? Ngarannya banyak. No name. Jangan maambil laki urang itu, jas. Bukan maambil, ini mamaraki dulu mulai tadi. Banyaknya. Banar, eh. Mamaraki urang tarus. Banyaknya ngaran. Angah Julak, nah, sampaiakan ja sudah pian. Ini parak sudah ni maraju nah. Eh, ini Angah ni parak maraju. Kalalawasan. Jangan, dusa, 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 dusa. Kada usah. Sampaiakan. Dusa, dia, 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 dia. Jangan, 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 jangan. Sampaiakan. Pusaka. Oh, lain nang pian. Oh, baiklah. Jadi, ini ada pusaka urang bahari. Inggih. Dengan pusaka ini, kerajaan dahulu tu terkenal ke seluruh Nusantara. Benar. Bujur-bujur benar gitu. Nah, jangan benar gitu. Iya, iya. Takajut-kajut. Manampaiakan cincin. Oh, benar. Oh, sombong sidin. Maklumlah sidin nya tulis itu. Kada, hadang lo, ulun sebelum pian membacakan itu handak batakun dulu. Sidin badua ini siapa gerang? Tokoh di sini kah? Di kerajaan Kampung Buluh, di Kampung Buluh sini kah? Ini paangahan ulun, julak ulun. Iya, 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 iya. Sidin ini, ya tadi. Mantan. Mantan di kerajaan waktu Raja Tuha bahari. Cuma ulun dangar ada senior ulun jar di kerajaan ini masih bertugas. Padahal umur sidin 70 sudah. Siapa tuh? Salah. Hah? 80 labih. 80 labih? Ih. Kan iya 70. Tapi tuh dikiau di kampung-kampung Mas Jarot. Jarot. Mas Jarot. Jarot. Kalau di Facebook tuh Jarot Keling. Nah, itu ada kawan. Ada urang nah. Apa-apa. Wah. Ini supaya luar biasa. Ah, kenapa? Sini dulu. Tinggi, tinggi dulu. Ilmu padi. Makin berisi makin menunduk. Oh. Astagfirullah, Mas Yon. Nah, ini kalau bubuhan generasi nang anu handak tahu ya kalau pamandaan sidin ini jua nang masih tersisa. Alhamdulillah. Laskar terakhir. Iya nih. Jadi itu Paduka ai, itu kaitannya lawan pusaka nang sidin pegang tu Paduka ai. Kejayaan kerajaan bahari Paduka ai. Cuma sayangnya nih, kakanda kami nih, nggih, kada menyampaikan pusaka ini nah. Jaka sidin berpegang ini, insya Allah kerajaan kita ini keadaan damai dan terkenal. Nah, buka aja sudah, persyaratannya sudah tadi tuh. Karena kami tua, situ aja membacakan. Selain ulun udah sama aja. Selain itu kada bisa baca jua. Ulun ni kada mangaku tuha kada pang. Cuman mun urusan baca membaca ni, tahu sedikit banar ai. Sedang lah. Nang ikat-ikat mati jua dia. Ulun tadi napa? Kalau nini lah. Samburnya pulang. Hutang pian banyak banar. Eh, itu tak hutang. Nah, inilah ulun bacakan lah. Silahkan, silahkan, Amang Jumran. Gandut Bariah. Junjang Bumi Angsana. Tahu lah, tahu jelas itu. Nah, sebutingnya ini apalah? Ini bilang anu mana nih? Oh, Getengpo. Utuh Cukan Lipai. Gandut Bariah. Tuping Ampun. Ya. Ini apa, nak? Tulisannya kan bagus. Batu Jilatan. Batu Jilatan, Batu Kambar Kamanikan. Itu tulisannya dalam pusaka nih, Paduka ai. Ulun kada kawa menjelasakan nih, sidin nang tahu penjelasannya, Paduka ai. Pian kan jelasakan, jelasakan ja. Ah, kada paham ulun nah. Model kaya apa kaya itu nah, itu tuh Batu Jilatan, Tampurung Bulu. Ulun aja kada menjelasakan. Pian aja. Ulun nih. Iya. Ikam kaya pian. Ikam aja. Tapi ikam ada jua kalau pengetahuan. Iya, itu tuh tinggal. Apa tuh? Jujat Ganal Hampada. Nah, banyak. Ini ada sebuting lagi. Apa? Kena aja dibaca. Utuh Cucal Lipai emang ada lah? Ada. Ini Paduka pian tahu lah. Kenapa, Paman? Ini adalah judul-judul kisah yang diciptakan oleh Raja Tuha Bahari, Paduka. Lewat judul-judul ini, Paduka, kerajaan kita maju dan kesenian yang ada ini, Paduka ai, jadi primadona. Ini judul-judulnya perlu tahu kita berataan, Paduka ai. Tahulah pian, pian menangis, Paduka ai. Itu makanya ini pusaka nang harus ditahuakan berataan, ya kalo. Ini nang maulah kerajaan kita, ini judul-judul mamanda, Paduka ai. Harus tahu berataan, ini nang maulah mamanda di kerajaan kita ni maju, Paduka ai. Raja Tuha Bahari nang tunggang ruat dalam bahasa Jepangnya tu, Paduka ai. Maanui mamanda tu dengan judul-judul nang penuh arti ini, Paduka ai. Jadi, Paduka, kalau kita bapegang lawan pusaka nang kaya ini, Paduka ai, insya Allah nang ada di kerajaan ini maju tarus, Paduka ai. Tahulah pian ngaran nang Raja Tuha Bahari? Pian kada tahu kalo? Asa ingat haja pang. Ngaran sidin tu tahu pian, Bahtiar Sanderta, Paduka. Oh, jadi panggung nang ada di higa kita ini itu gasan mengenang sidin jua. Iya, itu. Jangankan itu, ini sudah diulah buku, jadi kawa dibagi-bagi gasan siapa aja. Perlu tahu kerajaan. Siapa nang maulah? Siapa? Taman Budaya namanya. Taman Budaya. Ya, kita berikan apresiasi gasan Taman Budaya. Mudah-mudahan dengan ada karena diluncurakan buku hasil dari karya-karya pambakal tuha, Raja Tuha dahulu, almarhum Ayahanda Bahtiar Sanderta, itu generasi nang ada-ada nih nah, tahu karya-karya nang dahulu. Makanya pusaka ini nang harus pian tahu, Paduka, nang harus pian pegang sebagai pimpinan kerajaan, Paduka yang mulia. Ini berhubung kaina ikam pacang pengganti aku, latihan dulu pingkutiakan. Jadi aku maambil wasiat nang ini. Jadi wasiat ini beta pingkuti. Beta akan pelihara dan lestarikan. Dan beta kada akan melupakan jasa-jasa nang kaya bubuhan sepuh-sepuh kita nang ini, termasuk nang hirang nih, nang hirang aja. Nang 80 tahun labih tadi nih. Ya, nang kaya apapun Quran buruk aja urang tuh. Kada jua, karena amun bubuhan sidin-sidin ini masih dikiau aja, sidin-sidin ini mau aja. Tapi tolong jangan dilupakan, itu aja. Lawan Paduka lah, itu bujur ulun pegang. Pas purnama nang bintang timur tadi, Paduka, itu nang harus dibuka pas jamnya, jadwalnya itu. Lawan Paduka. Kanapa? Mungkin pian batakun kalo kenapa jadi anak ulun nang harus dilamar, dikawinakan lawan putri pian tu sebagai persyaratan. Pian handak tahu lah? Kenapa? Nah, mun handak tahu pian, pian berataan lah, Panglima. Kenapa Panglima tuh ungut-ungut? Mangantuk, mangantuk. Tadi kayak Mangantuk. Lapar-lapar. Lawan pian, pian handak tahu kalo kenapa anak ulun nang ulun lamarakan lawan putri. Mun handak tahu pian berataan, Udah mangantuk. Ya kalau. Amun pian lah, pian raja lawan nang berataan bubuhannya mah handak tahu. Handak tahu berataan, saksiakan kena episode 2 dari judul Kesaktian Purnama Timur. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih kepada penonton semua. Nah, ini ada sebuting lagi. Ada sesuatu yang hendak dibacakan oleh ketua panitia. Jangan bamadihin lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, nyaman Deden melihat. Inggih. Nah, sebelum buhan pian bulik ya lo, terutama para pajabat atau pamangku kakuasaan nang ada di sini. Ulun handak mawakilakan panitia nih mambacaakan hasil diskusi kita mengenai ekosistem kesenian yang ada di Kalimantan Selatan yang sudah didiskusiakan oleh kawan-kawan pagi tadi. Tepuk tangan dulu untuk kawan-kawan yang sudah berdiskusi. Mudah-mudahan resolusi ini bisa menjadi masukan nih gasan kita berataan. Yang pertama, ulun membacakan resolusi Aruh Teater Kalimantan Selatan 2023. Dengan berkumpulnya pegiat seni teater Kalimantan Selatan dalam perayaan Hari Teater Dunia di Banjarmasin pada 5, 6, dan 7 Mei 2023, maka disusunlah resolusi Aruh Teater 2023 sebagai berikut. Yang pertama, seni teater berperan dalam pembentukan mental dan karakter masyarakat serta pelestarian budaya dan tradisi daerah. Tepuk tangan dulu. Yang kedua, pemerintah tingkat provinsi hingga kabupaten kota wajib dan kami mohon memberikan ruang atas pembinaan dan perkembangan seni teater. Tepuk tangan. Yang ketiga, mendorong semua pihak mendukung pendukungan fasilitas kesenian dan penamaan dengan nama para seniman daerah yang telah wafat. Tepuk tangan. Dan yang terakhir atau yang keempat, pemerintah memfasilitasi perayaan Hari Teater Sedunia selanjutnya. Insya Allah, iya kah Ibu Yanti? Iya, tepuk tangan gasan kita berataan. Ditetapkan di Taman Budaya Kalimantan Selatan, Banjarmasin, 7 Mei 2023, pegiat seni teater Kalimantan Selatan. Mana tepuk tangannya gasan kita berataan? Ulun sendiri mewakili panitia berterima kasih kepada buhan pian berataan. Ulun jujur haja terharu dengan perayaan ini. Ulun pokoknya merasa banar aruhnya kita nih. Semua pegiat teater berkumpul untuk menampilkan karya-karyanya dan saling mengapresiasi. Bujurkah penonton? Dan kita harus lagi nih memperbanyak kegiatan dan ruang-ruang seperti ini. Mudah-mudahan semuanya sehat. Amin. Mudah-mudahan semuanya sugih. Mudah-mudahan dilancarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala kita berataan. Akhir kata, pinang nang anum barangkap-rangkap, pinang nang tuha barundun-rundun. Lawan nang anum ulun maminta maaf, lawan nang tuha ulun maminta ampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian penampilan dari kami. Salam mohon maaf, ulun Ali.